daamid ja härrad, poisssüdrukud, teie kõrvadesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on Levelo iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Ragnar. Tšau. Ja Allan. Oh, tere. Te kuulete, vaatate saadet numbriga 278. Jeesus, täna oleme veel stuudios, aga mine sa tea, korona pohang võib jälle lahvatada. Ja kes siis teist talle? Seal vabangis käis? Tagasi Discordis selle suurepärase tehnikaga. Mina ei käinud vabangis. Ma ei käinud Narvas e-spordi üritusel ka. Aga kes seal naiivis käis? Mina ei tea. Ma arvan, et kõik käisid. Kõik kogu Eesti. Ei, Tartu on nüüd see huvitavas olukorras praegu. Heade mõtete linn. Palju õnne kohalikele ettevõtetele, kes on just oma uued plaanid paika pannud ja vaatavad ootus ikka tulevikku. Ja. Ööklubi omanik on kindlasti hea olla praegu. Kui sa mõtled, et oi, no nii, no varsti terendab see aeg, kui me saame lõpuks ometil hakata luvama inimesi sisse, siis tuleb mingi tüüp. Mul on korona, aga kas saaks... Tuleks peale. Aga kas saaks Red Bulli viinaga, palun? No praegu seisu, kui sa oled ööklubi omanik, siis võiks juba uue karjääri peale mõelda. Seda küll ei ole. Samas valitsus endis ju loe, 1000 inimest, aga 50% ja siis hajutamisreegel. Nii, kui sa hajutad seal ööklubis mingi täis tüüpe? Kas nad... Tundub, et valitsusliikmed ei ole käinud ööklubis, sest ööklubi eesmärk ei ole olla hajutatud seal. Just, aelad seal teine teise otsas. Nojah, isegi kui sa tuleb sinna vähem inimesi sisse, need samad inimesed koonduvad ühte puntrasse. See ei ole mingi, et üks teiseb kuskil nurgas kaugelt vaatab mingi suhtlevad. Nagu, mis ette kujutus, neil on ööklubis, ma tahaks teada. Et no. Selles suhtes, et kui Triinu ja Mari ikkagi Toomas tahavad, siis nad lähevad ikka Toomas juurde. Nad ei ole teises saali otsas, Toomas! Jah. Selged pildid. Väga spetsiifiline. Väga spetsiifiline. Kas te olete kunagi klubis käinud? Jah, aga ma ei käinud klubis. Ma käisin Hollywoodis. Ma olen Tartus käinud kunagi siukses kohas, nagu oli Club Tallinna. See oli päris jõudne. See oli ikka väga kohutav. See nagu kaotas igasuguse elu isu ära. Mida mingi kusi oli voolas mõnda sain? Ei, mingi tšik aeles enda roobi sessele. Okei. See on mis tavaline. No jah, aga ei, ausalt öelda, ainuke kord, kui ma olen reaalselt klubis käinud, oli siis, kui klubis ei toimunud mitte mis iganes klubipidu, vaid oli Kellad-vellad. USA metalcore bändi Killswitch Engage konsert. See ei lae. Aga see oli toona Hollywoodi klubi. No jah, aga see peab olema. Ma olen klubis käinud, aga ma ei käinud seal klubit. Ma võin ka öelda, et ma olen kuridi kinos käinud, aga lihtsalt, et käid koristamas seal samal ajal, kui seanssi pole päeval. Et see ei ole nagu see sama, eks? Sa ei ole nagu klubi veol käinud. Sa ei ole nagu klubis käinud ikkagi. Ei ole, jah. Ma ei tunne, et ma oleks siin milleski väga ilma jäänud. Ega tõenäoliselt ei ole ka. Ma usun, et sinu elu on palju rikkalikum. Ja ma olen väga palju metalkontsertidega käinud, kus on ka väga palju, kuidas nüüd öelda, seda, et sul on massid koos ja õrvad üksteise vastu ja keegi arvab metalkontsertidega ja nüüd mehed siis eksivad taga. Okei. Ma ei tea, mis ma selle üldse välja. Aga arvan ei saa. Ragnar ei lihtsalt see pilk nagu ei vaatas minu otsa mõttes, et nagu reaalselt tüübil oli see, et keris enda peast tagas, miks ma praegu seda rääkisin nagu? Miks? Rääksin sisse ennast praegu. Jah. Veel põnevaid asju, mitte küll maailmast, aga Eestist. 75 000 küsib Olari Kivisar selle tšiki käest, kes selle petitsiooni tegi. See on päris naljakas. Ta tahab uut korterit osta lihtsalt. See on ikka päris rets. Sellel kuredi lime.ee on see portaal, mis iganes sarve advokaadibüroo ja need üles on pannud. Seal on kirjas päris detailselt see kuredi nii-öelda need vastulaused, mis siis selle kuredi keissi kohta on. See on päris naljakas, ma soovitan lugeda. Panna saates mainitud alla. Lime.ee ja blogi all on see tekst. Oota otse siis nagu kohtusaalist. Ei, see on nagu lihtsalt... Saad oled ise nagu välja toonud süüdistuste suhtes nii-öelda. Ja et mis seal valesti on ja et kontekst on oluline ja hästi palju sukkest. Nagu see petitsioon kunagi üles läks, siis enam jääd seal olid ju demende sitaadid. Olgugi, et jah, seal ei olnud konteksti juures, aga enam ikka juures ma sain aru, et selle osas, et
konteksti vaja ei olnud, et aru saada, et ühel oli, üks oli naljasaates pärinev segment. Mm-hmm. Ja see muudab väga palju. Ootake, Kivisaar teeb naljasaateid? Ei, seal oli mingi lihtsalt mingi naljaseksioon saates, et teeme hästi lolle küsimusi küsimusteks. Muidugi, mul on vist üks nendes inimestes ka, kes ei ole vist mingi Sky Plusi saate juht või? Jah. Okei, okay, siis Sky Plusi ma kuulesin viimati raadiost, siis kui ma olin võibolla 12 aastane. Siis ma sain aru, et see, mis tuleb, ei ole muusika, ja siis ma läksin, aga see on päris muusika kuulnud. Ma citeeriksin sellest artiklist paari rida. See on otsene tsitaat, palun mitte kohtus kaevata. 3. juunil 2020 aasta jagas Katrina Ryan edasi kolmand isiku säutsu sisuga. Jutumärgid algavad. Oskab keegi soovitada, mida teha, et selle rottiga midagi tehtaks kuhugi kirjutada? Küsimärk Sky Plusi küsimärk. Jutumärgid lõppevad. Sulgudes juba eraldi võetuna on see käsitletav ebakohase väärtushinnangu avaldamisena. Alari Kivisaar pole rott. Mm. Ah? Ah? et selline artikkel on seal. Siia sobiks hästi see Giant Bombi see gif sellest tüübis, kes pilgutab silmi. Mm-hmm. True Scanlon. Mm-hmm. Okei. Okay. Kui ta väideb, et nüüd, et ta ei ole rott, siis võiks nagu vastupidist arvata. Aga ära palun mind kohtusse kaeva, sellest mul raha ei ole, et mul ei ole midagi sulle anda. See oli päris naljakas, et sa saad ise enda anda, et orja tööle. Ja et Sass sinna kirjutas, et see ei ka advokaadi kirja sellepärast, et ta oli kuskil maininud, et Kivisaar ei osanud, ei teadnud mitu nulli miljonis on või midagi siukest. Mm-hmm. Vähesõnaga, me elame huvitaval ajal. Ja see on ka nagu laim siis või? Kas Kivisaar on varasemalt kedagi kohtusse kaevanud? Ei. Ja mina ei ole, ma ei ole kursis. Okei, okay. Ei ma mõtlen lihtsalt seda. Ei taha levitada valein. Mind nagu lihtsalt huvitab see, et mis nüüd nagu kohtukeisi tulemus lõpuks tuleb, et kas, sest minu teada ju siukse nagu petitsiooni tegemine ei olegi elatud. No jah, see on hästi palju, siin mingit siukest jargonit seal. Uh-huh. Igaüks tõlgendab nii nagu ise tahab, ma arvan. See on umbes sama, et ma ei tea, mis see Brie Larson, kes mängis Captain Marveli kohtusse kõik need inimesed, kes on teinud miljonid petitsioone, et ära võtaks nagu selle Captain Marveli peaosast. Umbes sama absurdne selle koha. No, okei, okay, mõõdud on teised, skaalad on teised ja mis iganes, aga okei. Okay, nüüd on selge, et me ära rohkem temast räägi, mm-hmm. Muidu läheb see saade kinni. See on nagu Harry Potteri, see on see, kelle nime ei tohi nimetada. Ja. Talare Kivisaar on, wow. Ma ei julge seda välja öelda. Wow. See on hea. Fiktiivne tegelane lasteraamatust, kelle autor on transfoob. Fiktiivne tegelane. No põhimõtteliselt. Jüristu, kus Tarmo Jüristu tegi mingi arvamusartikli, kus ta võrdas ka Kivisaart nagu fiktiivset ja päris Kivisaart. Mm-hmm. See on päris suke huvitav lugemine. Okei, okay. Saates mainitud? Jah. See on üks teist ette võtta. Jüristol on huvitav jutt. Mm-hmm. Kuulge, aga need, kes meid vitu saavad, hakkame ka siis. Oot, kes see oli, kes jättis sinna tarkve alla selle kommentaari? Peaks äkki Robertiga kontakteeruma. Ja, tahaks ka 75 tonn. Vaadus advokat Saarvega. Ja. Saarv, aita meid. Ma tahaks mm-hmm. klotsi saada veids. No, see päris nii ei käi, et mis käi küll. Ei saa aru, et mingi tunni hindegilist on mingi 10 000 eurot, et no, kõigepealt on vaja alla maksta, et me saaksime... Ei, see ka. Kaotaja maksab kinni, et noh, selles suhtes sina saad oma nagu hüvitise kätte ja siis noh, see, mis sealt üle enda on see... Mm-hmm. No jah, et huvitav elu, et aga need videomängud, millest me... Enne veel kui videomängud, siis on... Kõigepealt käime kommentaarid läbi ja vaatame, kas me saame ka siis mõne siukse potentsiaalse ohvri. Mm-hmm. SoundCloudis Heiki kirjutab, ma olen 20 aastat jalgpalli mänginud umbes sama tõsiselt kui mänge mänginud. Hetkel käin hoopis rugby trennis ning jalgpalli mängin vahel rahvaliigat või turnasi. Jube areng elus küll. See oli siis kommentaar selle kohta, et Joe Rogan ütles, mm-hmm. et see ei jõua videomängudega mitte kuskile. Et see on hästi, hästi tore. Ja. See on siuke mõnus muljatavaldav Heiki isegi. 20 aastat on päris ikka päris korralik. Siuke... aeg, mm-hmm. jõhker. Ja noh, Sten, selles suhtes me võime ka öelda, et me oleme tööle jõudnud oma elus. Mm-hmm. Oleme ka saavutanud. Ja.
ei pea ju. Ja sina suhteliselt otseselt ju töötad nii-öelda videomängude teemal ka või noh, vähemalt kirjutad neist. Jah, enam vähem, jah. YouTube'is Paul kirjutas hea saade. Mm-hmm. Aitäh. Aitäh. Mm-hmm. Selle eest vist kohtus see ka jääb. Vist ei. Ja Ervin kirjutas, mõnus pühapäevane kuulamine oli, pohmell läks ka kergemaks. Seda on alati tore kuulamine. See on, ja, see on väga positiivne. Mulle meeldib, et meil on selline positiivne siuke laeng. Kod Ervin oli see. Ervin, jah. Ta võiks mainida, et mis peale jooki või seda pohmelli jooki ta jõi. Millise pohmelli me kergemaks tegime, mm-hmm. et siis teame tulevikus. Kas eilse õhtuma või... Äkki me peaks katsetama, et erinevad, siuke video eksperiment, et joome ennast täis, siis vaatame enda podcasti, kelle pohmell laeneb kõige kiiremini. Jah, seda oleks võinud teha jah, mingi 5-6 aastat tagasi. Äkki saab mingi sellest mingi... kus ma ütlen, tervenemis podcasti teha. Uh-huh. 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 Avame tšakraid ja... Avame tšakraid ja eemaldame pohmelli. Uh-huh. Kutsume puu vahele. Ja... ei, Ragnar. Pigem ei, pigem Ragnar. Ei. Mida? See oli pool varjatud referents Igor. Jaa, aga vaata nüüd, sa pead enda suu kinni hoidma, sest võibolla homme tuleb sinu postkast juba kiri Igor Mangilt, et nagu tüüp. Uh-huh. Köhi plekki. 75 kilo. Kui mm-hmm. sinu tšakrad jäävad igaveseks suletuks. Mm-hmm. Noh, jah. Paidu võima nägin ühte Igor Mangiator on uus jalgratas. Mm. Milline ta vana jalgratas oli? Siuke nõukaaeg, nüüd tal on ikka siuke... Käikudega paremini vaid. Jah. Kui muuesti korrutas 3000 euro. Ei, see, mis see Soome firma on? Suurte see? Paksude ratastega vaatse, kui fat bike. Ei. Aga mõelge, milline arengu oleks, kui Igor Mang tuleks selle one-wheeleriga tuleks sulle vastu. Driftiks sellega. Aga kui ta tuleks, ei, kui ta tuleks selle klassikalise üks rattaga vaata, mis tsirkuses on. Pedaalidega. Jah. See oleks päris hea. Jah. Mm-hmm. Unicycle'iga. Jah. Ja tõmmame kommentaariumile joone alla ühe meiliga. Mm-hmm. Martin kirjutas, tere, hakkasin hiljuti teie saadet kuulama vaatama. Tekkis selline mõte, et teil on küll seal telekas ilus lõke. Kas see poleks mõeldav, et näitate näiteks antud mängu gameplayt või mingit tutvustust, millest hetkel räägite? See teeb vist elu küll keerulisemaks, aga tänu sellele saaks ette pildi, milline mäng võiks olla ja kas hakkaks seda ise proovima. Muidu väga põnev saade, keep up the good work, tervitades Martin. Aitäh, Martin, kõigepealt kirja eest. Mulle alati meeldib avastada mailboxist, et oi, siin on rämpsu vahel ka midagi mõistlikku. Mm-hmm. Ja keegi on kirjutanud, et jah, et nagu neid kommentaare saab igale poole jätta, aga kuidagi mailiga on see teema, et see on nagu nii-öelda siuke ametlik. Mm-hmm. Et keegi on võtnud vaevaks ja kirjutada nagu mm-hmm. eraldi maili. Selle gameplay või tutvustuse kohta ma ei eita, et sellele on mõeldud, mm-hmm. aga sellega on see probleem, et inimesed hakkavad vahtima seda. Jaa. Ma arvan, et siis tuleks nagu väga palju saates juukseid vaikseid momente, kus kõik on. Ja või siis nagu, et vabandust, mis sa ütlesid, ma ei pannud tähele, ma vaatasin, mis siin toimub. Ja. Või siis ja. Nagu kommenteerid seda, et mis selle ekraani peal toimub. Või me kutsume Tomi siia mitte kemoturniiri tegema, vaid ta istub kaadrist välja, see mängib ja meie samal ajal räägime. Näe, aga see jääd ikkagi, ühel hetkel jääd ikkagi vaatama. Ja. Et ma olen küll mõelnud, et mida selliste asjadega teha nende mänguelementidega, et kas äkki lisada neid nii-öelda nagu siia vahele meie peale nii-öelda, mm-hmm. aga üks näis. Mõte, ma ei tea, vähemalt pakun välja, et me võime ju mingi nii-öelda eelsalvestatud videoklippi siia ka jooks. Ei, ma mõtlen see nii või naa, mm-hmm. olgu kas sa oled nagu laivis mängimine või mingi video mm-hmm. käime panemine, see on sama efekt. Me oleme mingi teinud minu mõelest audiosaadet, kus lihtsalt meie endi jaoks oli ekraanit, lasin mingit gameplayt ja siis oli ka mingi inimesed teid vaatama seda. Mhm. Mm-hmm. Võt, siuke värk. Keeruline värk. Video mõttes ta muudaks, jah, video väga, mm-hmm. väga, kuidas on tõelda, mitte lõbusamaks, aga interaktiivsemaks küll, jah. Mina isiklikult tahaksin siia ekraanile uut kaminatuld, mm-hmm. aga pikslist. Ja koos logoga. Ma arvan, et see on YouTube'is olemas. Jah, ei, me tahaks sõikest originaale ikka. Ah, okei. Okay, sõikest sõikest, noh, unikaalset. Mm-hmm. Ise tehtud. Ja ise tehtud, mitte mingit
generic 3-hour logfire Christmas happy ja, time. Mis 4K. Peaks olema 4K kvaliteedis, aga näeb aga välja on, veel hullem. No see on allalaetud vähemas kvaliteedis kui 4K selgelt. Ta isegi ei näe full HD mitte välja, vaid veel madalam. Mm. Nii et... Ei, aga me mõtleme selle peale, Martin, kindlasti mingid muudatused, pisikesed visuaalsed muudatused kunagi tulevikus saatesse jõuavad, aga vaatame seda jooksvalt siis juba. Working in progress, võib öelda. Jah, work in progress. Vot, sellised olid kommentaar. Kirjutage meile neid jätkuvalt SoundCloudi, Facebooki, Discordi kanalisse, millega saab liituda kuskil all oleval linkil. Mm-hmm. Ja siis podcast@level1.ee, nagu Martin kirjutas meile. Just. Need on kõik võimalikud kohad. Räägime mängudest. Videomängudest täpsemalt olnud. Ma arvan, et kuna Ragnar on siin mitu nädalat vait olnud, et siis Ragnar alustab. Jaa, räägi suu puhtaks. Jah, nende kolme nädala jooksul ma ei ole üldse väga palju rääkinud. Ja. Mitte kellegagi. Ja. Olid kuskil üksi on, pimedas toas, nagu kardined olid ees. Ja, nüüd on raske sõnu suust saada, sest ei oska enam seada neid. Tsushimat olen väga palju mänginud. Nüüd ma viimased nädala aega vist jälle mänginud pärast puhkuse lõppemist muidugi. Mm-hmm. Aga väga hea. Te olete nii palju rääkinud sellest juba muidugi, et ilmselt hakkab kõrvad juba sita vett jooksma sellest, aga mulle ta istub iga kord, kui see mäng hakkab nagu ära tüütama. Seda on hästi palju neid tuttavad elemente ja seda isegi süüdistatakse. Mitte süüdistata, aga väga palju tuukse välja erinevates lugudes, arvamus lugudes selle mängu kohta seda. Et on nagu generatsiooni lõpu mäng, mis ilmselgelt koosneb kõikidest teistest mängudest ja ta ei tea, mida koos seda uut. 2017 ilmus ka üks üks mäng, mis ei teinud midagi uut. Noh, jah. Mõningad tuleb välja, et need on päris jahed. Horizon. Noh, jah. Ah, jah, selles mõttes küll, jah. Aga ta ei peagi midagi uut tegema, sest ta lihtsalt kasutab neid tuttavad elementi niivõrd hästi ära. Mm-hmm. Mis puudutab, noh okei, ma ei mängi hardi peale, et ma sain, või selle kõige raskus, oli vist easy, normal seal hardi, tuli midagi uuendusega, tuli üks raskus veel. Jah, see on see, mis ta muudab selle Dark Snowsiks põhimõtteliselt, ma saan aru, et one shot kill ja kõik see. Aga hardi peale ma saan aru, et seal ei ole seda tuulesüsteemigi, valguses mängus on, aga pärast ei ole üldse seda tuulesja, et sa pead ise nagu lähtuma sellest, et kui sulle öeldakse, et mingi asi on kuskil mäe juures, mille jala, mille on siis roosad lilled, siis sa pead seda ise otsima. Mm-hmm. Aga mulle meidib selle mängu nagu puhtus, noh, seda on väga palju jälle välja toodud, et ei ole mingisugust märkmeid kaardil, sul ei ole mingid minimäppi, sul ei ole mingid tuhat erinevat süsteemi ja mingid asju, mis jooksevad. No kaardi peal sa näed ikka tegelikult päris palju asju, kui sa need mööda kõnnid või ratsutud, et need tekivad sinna või siis keegi räägib sellest, et see kaart on nagu jõhkralt tihe on. Tegelikult. Aga mul on üks vähesed mängi või avatud maailmaga mängi, kus ma nagu kaarti väga vähe avan üldse. Sest mul ei ole tarvitud selleks, sest tuul juhatab mind kogu aeg järgmiseni. Ja, mina kasutasin fast travelise, fast kiir rännakuteks. Fast travelise ma kasutan puhtalt sellepärast, et see on nii fucking kiireliselt. Et ma ei jõua isegi, ma ei tea, ei sigaretti kätte võtta või ma ei tea, mitte midagi teha, kus on 2 sekundiga, 10 sekundiga kohal. Plus osad distantsid on väga suht pikad. Jah, jah. No muidugi iga mängusessiooni alguses oli see vahe tegelikult laadimisaeg, mis kuulutas fast travelit, oli mingi 30 sekundit, aga see vähenes drastiliselt, kui olid nagu mäng oli sisse laadinud ennast. Aga jah, mulle väga meeldib. Ta on äge, eriti, ta on kohati nagu väga OP elementidega, mis puudutab seda pärimise süsteemi. Kõik vastased, sa võid lihtsalt pärimisega ära tappa, sa ei pea mitte ühtegi muud võimet kasutama põhimõtteliselt. See mõtled see, et teed päri ja siis... Perfect päri, jah. Mm-hmm. Noh, bossidega seda võist otsalt teha ei saa. Mm-hmm. Aga selle mõttes sa ei saa one-shoti teha bossile, aga sa saad kordavad sama asja kasutada bossiga, et on surnud. Et ma ühelekel kasutasin seda niivõrd palju. Okei, veel ajatud siis, kui sul maist tuleb korraga kalla, seda mm-hmm. ei saa teha. Aga muidu nagu üksikute vaenastega ja bossidega, et ma avasin, et muutsin mängu enda jaoks nagu igavaks, et on kogu aega ühte sama asja. Siis ma läksin 100% teiste võimete peale üle ja siis ma avasin, et kõik need kivituule ja vee ja kuu stantsid on tegelikult väga lahedate erinevate võimetega. Mm-hmm. Ja kõik need liigutused näevad nii ägedad välja iga kord, kui sa tükeldad mingid mongolid näiteks või salajadele selja taha ronid. Ja isegi see otseselt ei tüüta, et tegelikult ta on nagu Assassin's Creed selle koha võtta, et sul on mingid kohad, kus mingid vaenlased lähed sinna, kuidas sa lähenad asjale. Ta pigem on mäng, kuidas Assassin's Creed võiks välja näha. No jah, seda ka.
aga isegi need outpostide mahavõtmine ei ole nii tüütu, nagu ta oli näiteks Assassin's Creed Odyssey's. Jumala küll, kuidas ma vihkasin nende läbimist. Puhtid selle pärast, et mingi riigi chesti kätte saada ja mingi pahab maha võtta. See oli kohutavalt iga tegevus. Ta muutub tüütuks siis, kui sa üks hetk avastad, et sul on nagu mingi viis venda on ümber lihtsalt. Ja vaata, seal ei ole ju seda, et sa saad lukustada vaenlast. Ei ole, mis mulle väga meeldib, et ei ole. Meeldib, okay, absoluutselt meeldib. See on üks väestest vist. Sest sellepärast, et annab mulle vabaduse ise määrata seda, kuidas ma lahingule lähenen. Ei, no selles mõttes, et sa saad nii või naa igas mängus seda teha, sul võiks see võimalus olla, et lukustada sellepärast, et hästi palju on selliseid situatsioone, kus sa hakkad seal lahmima ja siis ühel hetkel lahmid sa kõigist mööda, sellepärast, et sul ei ole nagu üht konkreetset sihikut, sa ei saa kellegi peale lukustada. No mul seda olnud ei ole. Ma muutsin selle kaamera menüüs muutsin kiiremaks. Ja mul on kogu aeg nagu oma silme ees, mis toimub lahingus, ma näen, kus keegi tuleb, kus see tuleb ja möödame eest osas, et ka ei löö. Ja isegi kui vahepeal tekib tunne, et ma ei saa kellegi pihti, siis ma kasutan neid ghost-võimeid, pomme ja värke särke, mille peal hakkab siis mingi äike hakkab mida taga ajama põhimõtteliselt ja siis maailma annab mõista ja onu kogu aeg segab vahele väga lambiste, mis on tegelikult lambised. Kui sa näiteks mängu esimeses pooles liiga palju nagu ghost move teed stealth kille, siis lihtsalt keset killi mul, see on otsamates kill oli pooleli, tuli flashback, kus on mingi true samurai, doesn't use backstabbing, ma mingi rahu. See on sisse kirjutatud. No täpselt, jah, aga see jäi nagu nii meelde, et see issand jumal, et noh, seda surutakse sulle peale seda. No see on, see mäng nagu minu mõelest näitab väga hästi seda, et kui nagu kohati äärapäised on jaapanlased, et neil ongi nagu see by the book mingi asi ja kui sa teed teisite, et see on nagu, no, nad ei vaata sellele nagu nii-öelda hästi. Seda küll, jah. Mis mind nagu huvitab seda mängimängides on see, et kui ma teed uuesti mängin ja ühtegi stealth võtet, ühtegi ghost võtet ei kasuta, kas ma välistan selle, et mängu narratiivis kaob ära see teema, et onu on minust pettunud, et ma... Ei. Sellepärast, et sul on ju nii või naa, sul on mingid seksioonid, kus sa pead tegema seda. Sunnitsa seda tegema täpselt, et mingid pointvangid näiteks. Et sul ei ole mingid sellist vabandus. Point ongi see, et sa oled ghost. Jah, aga isegi kui ma ei taha ghost olla, siis tegelikult mäng kohtub mind nii nagu ma oleksin ghost. See on juba ette kirjutatud, et sa oled see. Aga siimselt siis väheneb see, et see müristamine ja välkmised jälitavad palju. Praegu mul on veits küll see, et kogu aeg on see, kurat jää vait juba. Seal on ühes kohas üks valiku teema ja see ka väga ei mõjuta mitte midagi. Aga mis puudutab suuri võimsed kohti ja elamusi, siis see, kui läks selle Jaapani pärase nimega linna nimi meelest ära, aga see üks suuremaid linnu, mis sa kaitsed, siis kui need mongolid piiravad seda sisse, kus sa läksid mingi tunneli kaudu sinna külla alguses ja seal on see üks, kes Harikawa või midagi laadse, et massimõrgu kunagi viidi onu poolt läbi. Vihkavad onu selle pärast. See oli see esimene kord, kus sa sai kasutada seda, mis see oli, see ghost dance või samurai dance. See oli äge. Pilt muutub mustvalge, hirmutad nad ära. Plus sa tegid selle suure killi, nagu see natses mõttes nuga selga lüües. Mis oli nagu täpselt see hetk, et sa nagu läksiki grilla taktika peale täiesti, või no karakter läkski grilla taktika peale täiesti üle. Ta lihtsalt loobuski sellest, milleks teda on kasvatatud auväeseks samuraiks. See need suks dramaatilised hetk mul on nagu väga meeldivad seal. Ja nii saame ringi põrutada ka, see mõttes, et mingi... Mulle meeldib see, et keset missiooni, mis võib olla mingi väga elutähtis ja dramaatiline missioon, lihtsalt vaatan, arebane, puhkui see Selle Ghost Dance'i jutu peale tahaks edastada Jorgen Matsi kommentaari Twitteris. Stance igasuguse võitlemise kontekstis on asend, mitte poos, võitlusasend. Okei. Okay, no, tervitame Jorgen. Ei, see on väga õige, tegelikult eesti keel on ilus keel. Ja need asendid ka tegelikult proovisin hardi peal ka, et hardi peal sul, noh, normaali peal tuleb see teade ette vaata, et sa kasutad valet poosi või asendid võitlemisel, shieldiga näiteks, mida shieldiga, kilbiga vaenlaste suhtes, aga kui hardi peal mängid ja kui oleks alguses peale mängid, siis noh, ma oleks nii ära harjunud, et sa juba näed, et tuleb kilbiga vaenlane või selle odaga vaenlane, et mis tähendab või seda asendit sa kasutad. Ja see mulle süsteem väga meeldib, sest keset lahinguga vahetad ja nagu tantsid, vere tants, nii-öelda võitlustants, see mulle minust töötab suurepäraselt. Ja, aga no, mis mulle seal ei meeldi, ongi sellised, kuidas on tõelda, ülimad tuttavlikud elementid lihtsalt. Kõik see, et tegelikult seal ei ole midagi... Tere mäng.
et ta on võib-olla veits üle haibitud mäng selle koha pealt. Minu mõttes teda ei ole üldse nagu väga haibitud. No teda ikka haibitakse no, tegelikult päris palju. Metakriitikus on praegu... Ah, sorry, jah, mul tuli meelde, ma ju kirjutasin sulle ka vahepeal, et enne kui Last of Us 2 välja tuli, siis oli nagu igapäev logid Facebook, siis esimene asja on PlayStation Eesti. Oled sa juba elevil, Ghost of Tsushima, ma olen ju... Yeah. On juba siuke, et kirjutaks neile varsti. Mm. Ei ole, kui ta nii palju mulle seda, seda saab. Sa juulis seda ei märganud sellepärast, et PlayStation tegi mingi Facebooki nii-öelda boikoti. Mm-hmm. Ja. Okay. Ja. Okay. You may proceed. You may proceed. Mm-hmm. Ossa juudas. Listen. Mis? Tahtsin siia poole. Okei. Okay. Jah, ma ei tea, kus on mõte poolel jäi. Jah, hea mängel. Ma olen vist mingi, ma ei tea, 60% läbi teinud. Kuna taaskord mitte kuskil näha ei saa, mitte tundi sarjas on mänginud oled. Ja see on halb. See on halb. Siis selle koha pealt võiks ennast põlema panna. Ma loodan, et PlayStation 5 on see püsiv sugune counter juures, kus sa saad kogu aeg näha. Kui pikad see mingi... See võiks olla jää nagu mingi standard. Süsteemi põhine, mitte nagu mängu siis. Yeah. See ei peaks sõltuma mängust. Yeah, sest mängu Xboxil on ka praegu ju see mängu põhine pigem. Mm-hmm. Sa lähed sinna ja vaatad, osadel ei ole seda statsid. Nintendol on see süsteemi põhine, aga nad ei tracki seda nii-öelda no, täpselt. Ja neil on mingi sõike viietunnine intervall. Sa saad nagu... ja sa selle põhimõttega näed ära, et ma olen nagu rohkem kui 10 tundi mänginud. Mm-hmm. Mm-hmm. Ja siis 15 puhul juba tead, et okei, nüüd on see 15. Mm-hmm. Et ma ei saa nagu uhkustada ka, et kui ma olen kõik igasugused kõrvalised tegevusi seal teinud, palju see mul aega võtnud on. Aga noh, ma arvan, et kui ma mängisin seda mingi 4 päeva jooksul igal õhtul mingi 5 tundi, siis noh, päris korralikult olen juba mänginud. Mm-hmm. Aga tüütuks pole selle kohd muud. Ja. Ja. Niimoodi see matemaatika töötab. Aga hashtag numbrid. Tornisüsteemid, mis on põhimõtteliselt Ubisofti tornid, mis seal on, mis on shrine'id või need pühamud siis. Need on tuusad, mulle meeldivad. Need mulle ka väga meeldivad. See kuidagi taas äratus selle soovi või selle kunagise tundmuse, et siis kui Far Cry seda kunagi tegi, siis oli lahe. Mm. Aga nüüd see on jälle kuidagi lahe. Ja see kusjuures ma üks päev laupäeval, kui ma mängisin, siis ma mõtlesin, et Fuck, see on kuidagi nagu siuke nii sama tunne kui Far Cry 3-s need tulid, et see oli nagu nii tuus. Yeah. Ja siis kui sa lähed sinna ronima kuskele nuki peale ja viskad oma hardekongs, mõtled, see on nagu Uncharted 4. Ja. Mm-hmm. Mm-hmm. Enamus mängust ongi tegelikult see, et see on, ma tean seda kohta sealt, ma tean seda asja sealt, ma tean seda asja sealt. Mm-hmm. See on best of kõigest. See on jah, põhimõtteliselt. Ma arvan, et nagu minu puhul, mulle ka Ghost of Tsushima meeldib, minu puhul nagu see nii-öelda lisasam sinna positiivsuse poole on pigem see, et Tsushima on, kuidas ma ütlen, ta kasutab temaatikat, mida mängudes reeglina nii palju kasutada, mm-hmm. just seda vanilla samurai poolt. Mm-hmm. Et ta ei ole mingi siuke fantastika. Jaa, et ta ongi nagu siuke pigem loomukruumäng. Jaa, et sellepärast see nagu pisut seisab kui esile, et võibolla sellepärast sealt see hype ka tuleb nagu nii-öelda mm-hmm. suures plaanis. No üleüldiselt on ta ka, et ta on ikkagi nagu, noh, seda samurai teemat on ju käsitletakse mängudes ikkagi väga, väga, väga vähe mm-hmm. võrreldes, ma ei tea, mis iganes. Võrreldes muu panaga. Mm. See muidugi meelitas mind lugema, okei, Wikipedia, mis puudutab mongolit siis invasiooni Jaapanisse ja aastad enam jalg klapivad nii nagu mängus ja kõik see... Et see algas seal Komoda rannas, oli ka täpselt nii... Oota, kas selles suhtes, kas see nagu Jin, kas see on ei, nagu päris... Ei, tema ei ole ainult päris. See, ainult mongolite invasioon on päris üle, on okay, ikkagi see, fiktiivne. Okay. See, või noh, Tsushima saar eksisteerib ka. Jah, saar ka ja ajad on ikka enam vähem paigas, midagi ei seal kuidagi ümber tõstatud. Ja see on ikka sõike enda originaal lugu. Ja see Sakai nimi ja siis mis selle... No nimi... Onu praegune nimi oli. Ma ei tea. Mingi Himisu oli. Miisu. Himisu. Himisu, misu, miau. See ka ei minuga. Aga ei, põnev on lugeda, et põhimõtteliselt nad saavad, ma ei tea, millega see esimene mäng nagu lõpeb. Või kui pikalt see tegelikult vahepeal... Mis mõttes esimene mäng? Sest see on edukas mäng tõenäoliselt teevad franchise. Sest nii tehakse. Kui seal vahepeal ei ole mingi räiget time jumpi,
teoorias nad saaksid teha teise mängu, mis räägib siis mongolite teises rünnakust. Selleks veits... See oligi tegelikult, neil oli mitukümmend aastat läks või rõisik rohkem läks mööda ja jaapanlased valmistasid uueks pealetungiks ja mongolitud uuesti. Ja seal oli nii lahedad nagu sündmused ka, et mongolid tulid oma tohutu laevastikuga kohale, olid valmis randuma ja siis tuli lihtsalt mingi lambine taifuun. Hävitas pooled laevad ära ja lükkas tagasi mere peale. Mm-hmm. Päris jah. Peale. See oleks jah. Nagu sellega alustas Tsushima 2, Vietnam. Jah, taifuun. Et seal äkki mingi laeva lahingud, aga see on see, et okei, siis see muutub täielikuks Assassin's Creediks juba. Jah, mida ta juba praegu kindlasti on. Jah, jah. Mm-hmm. No selles suhtes, et võiks mitte tulla. Mm. Nad võivad mingi PS5 remasteri teha või mis iganes, aga nagu igast heast mängust ei ole vaja järge. Jah, siin võiks mingi lisapakke veel teha ja mis iganes mingi PlayStation 6 peal Ghost of Tsushima 2 lisalood ja noh, mis iganes ajalugu neid on, Frantsiis, see töötab Frantsiis ühesõnaga, mm-hmm. tahad öelda Frantsiis tuleb just mm-hmm. aga ilus on ta küll, tõesti fotomoodi ma kasutan ikka kogu mm-hmm. aeg kusures ma vaatan ka, Twitteris on hästi palju neid pilte ja iga korraga ma saan aina enam aru, et inimesed natuke hindavad üle enda pildi tegemise oskust Jah, seda küll. Mm. Oh, vaadake, kui ilusad pildid ma tegin, siis mõtlen, see on mingi lambine screenshot, noh, kui sa paned siia. Mõni üritab päris nagu fotot teha, seda aru, et horisont on paigast ära, mingi kompati ole tegelikult, lihtsalt mingi vant on. Jah, mingi, kaadrit. Ta lihtsalt pani selle kaamera seisma, liigutas seda natuke, näed, mis kuskil. Aga kui mina teen pilte, siis ma nagu teatud nurga leian üles, et valgus paistaks kaadrist seisma, ma vaatan, mis taustal on. Siis... Mina kui ekspert teen pilte. Ja mina kui profifotograaf, saate aru, ma teen nagu siin ikka nagu kvaliteet fotosid, et nagu pärast siin linnaallist neid ikka müüa. Linnahallis, väga... kes käib linnahallis müümas fotos? Huvitav näide. Aga... See mingi reede õhtul käid linnahalli katusel, noored joovad. Kas te tahate fotosid osta? Ghost of Tsushima. Ghost of Tsushima fotosid. Võiks teha mingi sotsiaalse eksperimendi, kus keegi meist lähebki reaalselt. Mingi reede õhtul linnahalli katusel ja Tsushima pilte müüma. Ghost of Tsushima. No see raske raha eest kuskil väljastada ka neid välja. Mm-hmm. Aga jah, selle mõttes ma teen ta läbi ja siis vaatame, mis muljad on. Te olete sellest nii palju rääkinud, ma ei hakka nagu pikalt heietama. Ja. Pool tundi hiljem. ei, ma ei tea palju. Aeg lendab ikka. Aeg lendab, aga jah. Aga veits 20 minutit on küll, ma arvan. On küll. Selle mänguga minu puhul ongi see, et nagu teed mingi 1-2 loomissiooni ära, siis sa nagu lihtsalt uppud sinna mängu mingi 7 tunniks, teed midagi täiesti nagu... mitte midagi olulist, ühesõnaga, mis ei aita su nagu tegele see protsessis otseselt kaasa. Aga noh, see ongi, ju siis on hea mäng, kui nagu nii kauaks seda mängima. Et... Mulle meeldiks, kui ta oleks nagu rohkem inimesli, ma arvan, tõenäoliselt on rääkinud seda, aga nagu see võrdlus Breath of the Wildiga, et kui sul on nii-öelda vähem rämpsukaardi peal, siis on see aastamise rõõm suurem. Mm-hmm. Ja siin võiks olla nii. Ma arvan, et see oleks ka ägedam, sellepärast, et ühel hetkel viskub koppa ette, kui nagu siin on mingi majake ja seal on majake, mõlemad on täpselt sama ülesehitusega, kõik on täis seda kuredi, mis iganes silk ja mis iganes muud asjad. Mida sa pead nüüd koguma mingi lihtsalt... Mingi metall ja... Mingi materials ja. Lihtsalt, materials, mingi random materials mingi koti sees. Aga see kogumine on küll tüütu, jah, veitsid. Vähemalt sa ei pea isegi ennast nagu suunama konkreetselt selle asja juurde. Mm-hmm. Lihtsalt põrutad hobusega sellest üle ja korjad selle üles. Mm-hmm. Vähemalt see on hea, et ei ole seda No läbi maja sa vist ei jookse. No seda küll, jah. Vähemalt pole seda animatsiooni, et nagu, no ma ei tea, Horizon Zero Dawnis, et teeb seisma ja kõik ite meie korjab selle üles, hea, ta veel selle kotti veel ja panna seda. Stealthi osas nii palju avastasin, et ma olen nüüd Act 3-es ja siis seal ma nagu põhimõtteliselt, noh, see mingi jõgi oli vahel ja ma olin teisel pool jõe kallast. Ja siis vahenele vaatas mulle otsa, no see jõgi on väga suur ka ja tüüpi näe mind. Äkki ta vaatas vette? Mis asja? Äkki ta vaatas vette lihtsalt. Äkki ta vaatas enda ette, mõtles oma tuleku peale. Rääkides sellest kogumisest, et sul ei ole animatsioon, et see on naljakas, et selles mängus on hästi palju selliseid nii-öelda mängulisi elemente, mis on noh, ütleme, absoluutne vastand mingile reaalsusele realismile, siis samal ajal on siia lisatud mingi täiesti lambine stamina süsteem, et sa jooksed, siis ühel hetkel väsid ära ja siis pead ootama natuke, kui see taastab. Ma tahtsin küsida, et kas blokkimisel on ka mingi stamina süsteem või? Mul on paaril korral on see, et
tüüp lööb, noh, ma olen nagu mitu korda blokkinud, võtan korra maha, panen uuesti peale, aga siis ta ei blokki enam. Või siis ta on nagu kuidagi, paneme nagu mõõga ette, kui tüüp lööb, siis nagu... Ei, seda ma ei tea, aga ma... See on siuke... Mul on vist sama probleemi olnud, ma arvan. Midagi siukest veidret oli, et see ei tule välja korralikult. Jah, et ta on nagu... Siis ilmselt ikka, ma ei mäleta, et mul oleks seda ette tunnud, aga võimalik, et mul on mingi peidetud nagu... süsteem. Jah, et kui jooksmisega on juba sees olemas ja tõesti, või siis hiljem testida, et kui vaenad, et järjest sind peksab. Ei, see ongi see, et kui ta peksab sind hästi palju, siis ta mingi hetk nagu tuleb, kuidagi nagu siuke kohmakas moment tegib, et ta tuleb sealt nagu veidralt välja. Aga see on võib-olla sellepärast ka, et ta lõhub sinu bloki lõpuks ära, võib-olla selle koha pealt ka. Ei tea. Mis on ka võib-olla stamina ka selle koha pealt kokku. Ei no, loogiline on, kui see on, aga lihtsalt see, et nagu tavaliselt on see näidatud seal, nagu siis pead ise avastama. Avast ise, et tere avast ise, no. Come on, ei pea kõik selle ette ütlema. Aga nende craftingi asjade suhtes, kus sa käid nagu upgradeimise asju, see on kohati on küll töötu, sest kardipäed sa ei näe, kus need konkreetsed inimesed asuvad. Näitab ju. Ei, ta näitab, kus nad asuvad, aga kus see piirkond on suur. Sa pead ise ringi otsima, kus nad asuvad. Ei, aga sa, kas ta siis, ei, kui sa linnas oled, siis ta minimäppi? Siis kaardi peab minimäppi näita sulle, kaarti näita. Ta minimäppi polegi, aga kaarti näita sulle. Ja pane tuult. Täpselt tuul. Ja enamjalt on see, kui sa oled linnas, siis lihtsalt see kordi korona linnuk ilmub välja. Või käib üks aaval kõik need tüübid läbi. Et esialgu ma ei see, ma seda otsisin nagu peata kana, kes on ringis, mingil hetkel tuleb see, kui seal on uus upgrade, see muutub kollaseks, see märgistus, sa näed seda rohkem. Kollane. Siis need kollased linnud jooksevad ringi ja lendavad ringi ja siis jooksevad sinna. Et see linnusüsteem mulle, see on nagu fantastiline selle koha pealt. Lihtsalt... Ja ta on nagu selline, et ta otseselt ei häiri, et ta nagu sa isegi teine kord ei pane tähele teda. Et... Ma ei tea, siuke. Vahepeal on tunnet, et see kogu aeg kuskil linn mingi kisa peal kutsub siin kuskile, et... Et jah. Aga mängisin ka Death Strandingu siis PC-versiooni, mis on... Usid ära või? Jah. Cool. Ma ütlesin või? Ma tegin pre-orderi. Igates. Ja ta on jah palju ilusam kui PlayStation 4 versioon. Eriti mis puudutab siis... Wow. Who would have thunk it? Eriti, no, on, nagu, this just in. Water is wet. Mingid detailid on ilmselgelt nagu paremad. Aga see vahe ei ole nagu, ütleme, treenimata silmale nüüd nii ilmselge. Välja arvatud liikumisel. Selle koha pealt, et mis... Treenimata silmale? Ei no, see on umbes see, kas sa märkad... Kui mina pilte teen, siis ma panen ikka valguse taustale ja võtan spetsiifilised kaamera ja nurgad. Ei muidugi, mis asja, kuidas... Lai objektiiv. See PlayStation 4 versioon, ma märkasin väga palju seda, kui sa kaugened objektid, siis need hakkavad kaduma vaikselt. Aga PC-versioon... See on tüüpiline... videomälu on Blakeril vähem. No jah, aga PC-versioonis on ilmselgi, et sa märkad selle kohe ära, et enam need asjad ei kao lampist ära niimoodi. Kas sa DLS-i oled ka kasutanud? Sorry, DLSS-i. Eks siis see nii-öelda upscale-itud seda pilti. Tiklik-sak-sak. Jah. Ei. Ei ole. Okei. Okay. Sa mõtled... No põhimõtteliselt on see, et sul on nagu 1000 full HD pilt, aga... nagu mängu sisene pilt on 4K-s, et on nagu AI poolt upscale-itud. Pistis on neljal? Ei, PC-il. Ma ütlesin seda enne puhkust mingi paar päeva testida, et need me ei ole kõik asju saanud veel näpida seal, mis seal võibolla pakutavad on. No, nii palju, kui ma screenshot'e vahtsin, see oli küll siuke, et pigem mängiks seda võibolla siis PC peal, sest ta näeb tegelikult palju ilusem välja. No, see palju. Jah, jah, okei, selle koha pealt küll, jah. Ja loodus on kohati ka, sa nagu vaata, et lihtsalt lähedale lähed, midagi on nagu muutunud seal veits. Aga ikkagi PlayStation 4 tegelikult, ma panin nagu kahel ekraani korraga võrdluse ka, mõnevad tegelis korraga jooksma klaviatuuril ja siis ühe puldiga. Ja, no, see vahe ei ole nagu nii meeletu. Aga no, Horizon Zero Dawni PC versiooni ma nüüd vaikselt mängin, sellest ilmub mu lugu Diktoris neljapäeval, siis kui podcast ilmub. Puhtas selle, praegu teen nagu võrdlus sellega, et mul on PlayStation 4 versioon olemas ja siis siis ka PC versioon seal on kummaline, mitte kummaline, või pigem on selline näha, et nad ei ole otseselt teinud Horizon Zero Dawni sama ilusaks ega siis üritan sinna poole nagu püüelda kui on Death Stranding, kuigi neil on sama mootor, Decima Engine
ilmselgelt põhjused on muidugi see, et neil on baasmäng olemas, mis tuli enne Death Strandingut välja ja jumal teab, kuidas Kojima lähenes kogu selle mootorile. Aga seal on no, lahe asja on see, et PC-versioonis siis Death Stranding ja Horizon Zero Dawn, seal saad original graafika sätte peale panna, mis tähendab seda, et sa saad mängida arvutil seda versiooni mängus, mis ta oli põhimõtteliselt PlayStation 4. Et mis tegelikult vähendas minu ajaks nii-öelda võrdluskulu, et ma ei pidanud väga palju seda PlayStation 4 versiooni vaatama. Nii palju kui ma vaatasin, et kas see päriselt ka vastab ja tegelikult vastaski. Aga PC-versioon selle koha pealt, et minu seda graafikakaardi puhul ta töötas väga hästi. Aga kusjuures Singo ma tahakski mainida, et see on müstiline mootor, kuna mõlemad mängud ei taha üldse ulmelist riistvara, et hästi saaks mängida seda. Sest Death Strandingu maksimum nagu nõuded on samad, mis on selle Horizon Zero Dawn olemal, mis on tästi huvitav. Muidugi huvitav on see, et lihtsalt kui ma keerasin kõik põhja arvuti versiooni Death Strandingul, jooksis mul lihtsalt 100 FPS ilus, mitte ühtegi hiccupi. Aga selle Horizon Zero Dawni puhul seda ei ole päris. Ma kõik põhja keeres, ma sain koha ära, et minu protsessor nendis peaga otsad, et pidin midagi veits muutma. Sest see keskmine, see on benchmark tool ka olemas, keskmine vist näitas, et oli 38 ainult ja maksimum 88. Ja siis ma sain aru, et okei, vahe on ikkagi selles, et Death Stranding ei ole open world RPG. Ja ei ole nii detailne, nii palju liikuvad elemente täis, kui tegelikult on no üsna tühi. Horizon Zero Dawn, jah, selle mõttes tühjus on seal nagu põhiline element. Aga mitte original, vaid siis ultra peal mängides ja mingid elemente maha võttes ta tegelikult väga ilus on peal, tõesti. Ja ma olen teda PlayStation 4 tegelikult varem mänginud, mingi esimesed 6-7 tundi vist oma lajal, kui ta 2017 välja tuli. Ja ta näeb tõesti ilusam välja. Ja see on nagu loogiline, et ta näeb oluliselt ilusam välja, kui mäng, mis tuli on üks Death Stranding variant versiooni, mis on üsna lähedal ajaknud selle koha pealt. Aga Horizon puhul ikka jää. Et lihtsalt siin puhkab kohati. Seal on ka fotomood koha olemas ja hakkasin kohe pilte tegema, sest lihtsalt kõik nägi nii kaunis välja. Kas sa proovisid mõlem mängu hiire ja klaviatuuriga ka mängida või sa mängisid PC-l puldiga? Ei, hiire klaviatuuriga ikka. Ja on mugav mängida. Jah. Ma mõtlen just see, et no see nii-öelda default layout, et on tal siis siuke... Täpselt sama, mis kõikidel teistel mängudel selle koha pealt. Et VSD ja hiir ja nupukesed, nii mõlema mängu puhul, nii TS kui ka Horizon Zero Dawn, et midagi uut ja midagi ulmedest nad ei pidanud sinna välja mõtlema, et see kasutaja liidas nagu töötaks. Sest Horizoni puhul mingi imelik kala seal oli, et kui sa tegelisega ringi jooksed, kuigi see läinud siis, kui sa oled mängu alguses eilo ja on väike, ta kaldatus teatud külgedele, mis oli väga veider. Ma proovisin mitu korda, kui sa jooksed tegelisega otse, ta kaldub paremale, ilma et me ise teda kallutaksin. Või see teatud hetkele kaldus vasakule. Aga siis, kui sa täiskasunud eelvaiga mängid, seda enam ei olnud. Eks siis ma panen selle lihtsalt selle pre-release versiooni kaela, et mingisugune imelik asja seal oli. Või lihtsalt noore eelvai oli väga halva tasakaaluga. Tõnds hakkas. Jah, täpselt. Aga maailma võttes jah, eile mängisin seda nüüd siin mingi, vaatasin 5-6 tundi jutti peaaegu. Ja jah, väga raske seda alguses kinni panna. Kuigi omal ajal, kui ma 2017 mängis, ma mäletan, ma veits tüdisin ära, sest seal on nii palju sellist klatterid selle koha pealt, et nüüd, et hüümärgid, rohelised hüümärgid, mis tekivad igale poole, keegi kuskil torni otsas lõugub, kui sa lähed oma missiooni tegema, sa lähed kõrvale missiooni tegema, neid on ühelgi niivõrd palju, ma mäletan. Aga ei, mänguna endiselt väga ilus ja äge ja see, kes see eilohäält nüüd tegi, see tuleb kui tema nimi meelde, teeb suurepärast tööd. Ja, jah. Ashley Birch. Täpselt, pärast jah. Võt, aga pikemalt saab minu mõtted lugeda siis neljapäeva diktoris. Ehk siis täna? Jaa, täna, siis kui saade on juba ilmunud. Jah, siis on loodetavasti ka artikkel ilmunud. Aga lihtsalt ja Horizon Zero Dawn tõstata selle probleemi, et ma pean oma arvutit uuendama. Graafikakaart endiselt, noh see see veel peab. 8 gigabaiti mälu on väga okei. Death Strandingu puhul oli ka, et õnneks seal on see meeter olemas, et palju sul mälu on täis, näitasin 5. Aga Horizon Zero Dawn seda polnud. Ma olin suht pettunud, et see meeter võiks seal ka olla tegelikult. Üldse mängud, arvuti mängudel võiks olla see. Jah, jah. Nagu väga paljudel mängudel võiks olla see, et sa tead. Nii tüüt on kõik ultra peale keerata, panna benchmark, soota benchmarki laadimist.
ootame, mille benchmark ära jookseb. Mm-hmm. Siis sa vaatad tulemust. Okei, okay. Siis sa paned mingid teised variandid. Jälle see võtab, mulle pitas mingi 20-30 minutit aega. Mm-hmm. Üldse, kui ma mängu tööle panin, ta kõigepealt kalibreeris kogu minu süsteemi enne, kui ma saan üldse pea menüüsse minna. Ja see võttis mingi 25 minutit vähemalt. Wow. See Jesus oli tegelikult hea, sest kohe kui ta tegi selle kõik ära, ma kasutasin seda, mida mängis on soovitud mul kasutada, siis ta jooks täiesti puhtalt. Mm-hmm. Muidugi ma ei tahtnud sellega mängida, siis ma keerisin veitsa mingid asjad põhja rohkem. Aga selle võttes ta on väga, väga nagu mängija sõbralikus selle koha peal tehtud. Et sa ei pea väga jamama nende sätetega, et kas mingi SSA või mis iganes. Mm-hmm. Ja, no, minu tüüpine asja on see, et ma võtan motion blurri maha, siis mul ka paha, kui ma mängin arvutil ja hiirega mingi motion blur peale pandud. Ma ei suuda niimoodi, et see on halb. Võtta, need olid minu mängud. Oh, jeez, Christ. Me ei olegi midagi. Oh, kene. Midagi mänginud. Hea, et sa selle ja, kiirelt... Eks järgmine kord paneme selle timeri või stopperi käima. Uh-huh. Liiva kella. Ja liiva kella. Ei, me ühes teises meie Kinoveebi jututava podcastis testisime seda. Ühelekel, et iga üks õiendada ja rääkida oma asjades mingi 10 minutit. Esimese paar saate, et see õnnestus. Kule, tahaks veel... No iga üks hakkas cheatima. Ei, minu kell näitab, et siin on veel 7 minutit järgi. Mm-hmm. Ma räägin 2 minutit veel, siin kui mõeldas mingi. Mm-hmm. Kuule, taks edas minna. Et jah. Mm-hmm. Paned timerid iksuma. Me rääksime hästi palju PlayStation 4 mängudest ja indistes PlayStation 4 mängudest, siis ma arvan, et see on hea üleminek, et mängin Days Gone'i praegu. Läänesin Allanilt tema füüsilist koopiat, mille... Ta sai enda Proga vist või? Jah, PlayStation 4 Pro ostuga sain kaasa selle tasuta. Tasuta. Ja Fortnite'i punkte või see mingi skinni sain ka. Pole veel kasutanud. Veel, rõksan on veel, aga varsti on see päev. Days Gone on selline täpselt nagu ma mäletasin, et on. Ma ütlen, et oleks seda nagu hakkanud mängima nagu pärast Last of Us 2 läbi tegemist, siis oleks see nagu veel eriti siuke... Siis ta oleks võits väga raff küll. Ja. Ma ütlen, et noh, mina proovisin seda, mul oli kohe siuke plaat välja uninstall ja kõik kapi. Me teame, natukene proovin veel, ma muidugi absoluutselt mitte midagi ei mäletanud osast algusest, et kui ma olen, ma ei tea, mingi seda tunnikese paar mänginud võibolla esimest ühe korra ja siis nüüd uuesti alustas mõttes, et okei, what the fuck, ma ei mäleta mitte midagi selle kohta, et kuidas ma siia sain ja miks ma siin olen ja ma ei tea, see on nii edasi. Nagu nii unustatav ta on väga unustatav on küll ja ma arvan, et selle mängu kasuks ei räägi absoluutselt see, et need kaks peategelast, see Deacon ja see Boozer on niivõrd kõredi sarnase häälega, ma pidin nagu konkreetselt igakord vaatama alt subtiitritest, kummi nüüd päega räägib, ma ei saa mitte emmiga aru, et nagu, miks ta monoloogi peab seal, ja siis seal need kõrvaltegelased, kellega ta selle Scopelandi, ma tean neid nimesid praegu hästi sellepärast, et ma just täna mängisin seda, kellega ta selle Scopelandi selles laagris kokku satub, et nemad on ka suhteliselt sarnased, et kõik on nagu kuidagi sellised ühe tooniga ja vennad. Ma ei tea, siuke nagu, no okei, ma ütleks, et ta on elutu mäng, no teema ongi suht siuke elutu, aga... Hea sõnade valik. Jah, aga ta on jah siuke, ma ei tea. Ta tundub nagu kõrdi kraapev, no selles mõttes, et kui sa tahad... Siuke kaapekakk on ta. Kaapekakk. Ei selles mõttes, et kui seal, ma ei tea, Ghost of Tsushima saab läbi ja siis mõtled, et tahaks veel nagu mingit sellist mängu, kus ei pea mõtlema väga, siis Days Gone on nagu ma arvan, et enam vähem okei valik. Kuigi nagu see mootorrattaga sõitmine väga ei sütita sellepärast, et see juhitavus on nagu suhteliselt halb. Nagu Ubisofti autot juhiks. Ta on nagu hea, nagu selline Watch Dogs 1, kus sa pidid nagu mingi mitukond tundi mängima enne, kui sa seda aru, et okei, nüüd ma saan, nüüd ma saan nagu enam vähem sealt kurvidest läbi. Oota, mitu tundi sa mängid oled? Mingi paar. Ta pidi küll pärast, või tegelikult ta läheb kiid, tegelikult pärast esimest 10 tundi. No hea, aga kui see nagu... Kui sinu nagu selling point on see, et kuulge, et stuck with me, ma enam vähem lõpuks saan hakkama adekvaatselt, siis see on nagu väitsis nõrk. Aga lihtsalt proovi, et kui kui õnnestub peadikus edasi pääseda lõpuks, siis tegelikult ta muutub sellises mänguks, mis ta tegelikult alguses peale pidi olema.
et see lihtsalt see hordidega võitlemine ühel hetkel muutub niivõrd lõbusaks tegevuseks ja siis need võimalused avanevad ja story avaneb ja ma ei saa siiamaani aru , miks nad otsustasid , et sissejuhatav osa peab olema nii pikk ja lohisev ja tühi. Mm-hmm. Tegelikult sinna on peidetud ära hea mäng, aga lihtsalt struktuuri mõttes täiesti lootus, et miks nad nii tegid. Me oleme siin maield, et videomängud ei pea otsed nagu lõbusad olema ja pikad olema, aga nagu mõtlen seda, et üldiselt nagu mängu pointi peaks ikkagi see olema, et sul oleks, tekiks nagu huvi kohe algusest peale. Mm-hmm. Mitte see, et sa pead teatud tunde mängima selleks, et lõpuks jõuda selle, aga tegelikult see mäng mulle meeldib. Mm-hmm. Et see nagu 10 tundi on veidi liiga palju, et 1-2 tundi on nagu yeah, see on nagu, nagu sõike sisseelamisperiood, yeah. Aga kui see on tõesti on mingi 10 tundi, niin see on nagu Jesus fuck. Et no. mõne mängus sa teed juba 10 tunniga teed läbi ja on nagu unustatud, aga jah, kui sa pead 10 tundi nii-öelda sisse elama mängu ja siis veel 30 tundi seal seda edasi mängima, et see on nagu veits jama. See on teine, et siis kui see esimest 10 tundi on tõesti see sisse elamine oma, et on nagu elamus, aga kui ta ei ole seda, siis jah. Ma saan aru tõesti, miks oma selle ajal, kui ta välja 2008. Eelmine aasta. Eelmine aasta, vau. Wow, oli minust tööl, küll jah, eelmine aasta. Mängutööl ju oli see veel esitlus. No nii hui jah, no, ma ei käinud seal. Jah, see oli eelmine selle aasta. Jah, ma ei jõudnud sinna kõiks. Enamus hetsikas ei ole tegelikult pooleli, enamus, kes internetis hakkasid seda juba pool maha tegema, tuligi välja, et nad ei olegi tegid mänginud. Mängis ikki 5 tundi ja tegid maha kuskil Metacriticus. Aga ma saan aru miks, sest tegelikult esimesed 5 tundi jättis väga halva mulje. Et selline kahe otsa aga asi. Jah. Ma vaatan, ma arvan, et ma natuke mängin edasi. Ma räägin, et seal on vaata see nii-öelda sügab seda sügelust, kus sa saad teha seda siukest odavat stelti ja siis maailmast asju korjata lihtsalt mingit eesmärgitult, et kunagi midagi craftida. Aga ma ütlen, et jah, ta on nagu, kui sa... No, oled mingi hea mängu ära mänginud, et lase veidi settida ja siis võtta, et siis ma usun, et ta on nagu siuke tore mindless... Hapukurgi hooaja mäng. Just. Mm. Et tahaks mingit eksklusiivi mängida, aga midagi otseselt enam head pole, siis võtta see, et... ma olen kõik head PlayStation 4 eksklusiivid ära mänginud. Võtan ette nüüd teis kaani. Jah. Selle mängu valgus isegi Death Stranding mulle meeldib rohkem. Vaam, see on. Milline tiss. Kui me räägime mängudest, milles on väga lihtne sisse elada või nagu mis hakkavad kohe automaatselt tööle, siis Yakuza 0 mängin nüüd. Jätkasin enda nii-öelda teist katsetust. Ma olen mingi 5 tundi nüüdseks mänginud ja hästi lahedad on need nii-öelda kõrval tegevused või missioonid, mille peale sa saad sattuda ala, et kirju on aitab ühel SM chickil nii-öelda domineitriksel enda rolli sisse elada, et kuule, et lähme siia parki ja nüüd mängime need senaariumid läbi, et kui klient tuleb, siis ütle talle, et mida sa värdidas tahad, mitte et tere, kuidas teil läheb, palun tulge sisse. See on päris juba naljakas. Mm-hmm. See on hästi tugevad sellised kõrvalmissioonid ja siis on mingi selline, kus sa oled saatud produtsendi rolli ja siis pead nii-öelda telesaate tegemisel. Ja siis sa pead mingeid nii-öelda tegevusi tegemisel, siis sa pead tõlgendama nii-öelda seda telelingot, mis sulle selle öeldakse, et kuule, ma ei tea, ma ei mäleta, mis need sõnad on, aga nagu mingid väga sellised jaburana kõlavad asjad ja sa pead nagu tegema, sul on mingi valik, et mida ta sellega mõtles on ju. Ja siis vastavalt sellele teed selle tegevus ära ja siis võibolla läheb täkke, see võibolla mitte ees. Kui ei lähe, siis on natuke naljakam. Lauri, kui sa seda saadet kuulad või vaatad, siis ma luban, et ma võtan ka kunagi Yakuza. Jaa, et kes Yakuza nullist või üldse Yakuza seerist on hästi palju räägitud siin saates, et otsige kõik episoodid üles, kus Lauri on käinud, alati on mingi Yakuza jutt olnud. Või siis otsige level1.eest üles meie Yakuza arvustused, sest need on ka hästi põhjalikud ja oskavad tunduvalt paremini seletada, miks see mäng hea on. Aga jah, Yakuza 0 hakkab nagu kohe tööle, et seal tõmmavad kohe müsteeriumisse sisse. Nulli kunagi alustasin, mis ka mingi 4 tundi äkki mängisin. Mm-hmm. Hästi lõbus mäng on. Yeah. Lihtsalt ongi see, et sa pead nagu selle mänguaks nagu aega võtma, et sul ei tohi mingid nii-öelda Jusimad või asjad sinna vahele lennata, et see on vajab pühendumisse mäng.
Mm-hmm. Et see on hea siuke, et võtad selle korra kätte. Ja siis sinna lõppu olen natukene mängid edasi Paper Mariot. Ma olen aru saanud, et mulle need võitlused väga enam ei istu. Need on muutud veist tüütuks. Eriti siis, kui sa ei hammusta koheselt seda nii-öelda mõistatuse osa selles võitluses läbi, siis see nagu muutub veist frustreerivaks. Siis see nagu need võitlused venivad. Ja kui selle mingi lühikese aja jooksul tekib mitu tükki ette korraga, siis seda enam. Aga samas seal on Shogun Studios oli selle leveli nimi, mille ma tegin läbi, see on nii-öelda siuke Jaapani teemaline teemapark põhimõtteliselt ongi. Ja see oli siuke alana oli hästi lahe. Sa esimene Paper Mario on see, mida sa mängid? Või sa ma olen vii peal mänginud seda mingi teatud hetkene, võibolla mingi kolmandiku või midagi siukest. Ma ise vaatsin Woody selle videoarvustuse ära ja... Me oleme selle nii jõudnud. Ma ei tea. No, ma sain sellest aru, et talle see mängi meeldi. Mm-hmm. Just see sama põhjus, nagu see ütlesid, võitlus. Mm-hmm. Vaatsin, et nõustun sellega, et mulle see ka siuke... Ta alguses on nägeda kuidagi. Ei, ta seletaski, et nagu alguses on nagu lihtsamalt nüüd... nagu mõistatused, et need on nagu tore, aga mida nagu mäng edasi läheb, et seda nagu raskemaks nad lähevad ja kui sa failid, siis see mäng nagu karistab. Selles mõttes küll jääda karistab eriti siis, kui sul ei ole mingid teatud vahendeid näiteks, et mida mäng edasi läheb, siis ongi nagu võitlused on raskemad, sul tulevad vastased, kes nõuavad mingid paremaid vahendid, et sul on, peab olema mingi parem haamer ja sellised, ma ei tea, mingid raudkingad näiteks tavaliste kingad asemel. Mm-hmm. Ja siis, kui sul need ei ole, kui sul on või nagu need on just paresuga katkelend, siis ongi see teema, et sa lihtsalt pead kuidagi elus püsima, et teed neid piisavalt võimalikult või piisavalt häid selliseid rünnakuid, see on mingi see ajastamise teema ka, et kui sa nagu täpselt õigel hetkel vajatud nuppu, siis sa teed natuke rohkem tämmi, et kui sellega ka failid, siis tead, et siit tuleb, nad saavad sind omakorda rünnata ja siis nagu see kuidagi kerib ja see nagu muutub, ei ole tüütuks ühel hetkel. Okay. Ja siis ma ühe viimase asjana tegi mingi bossi kakluse, kus bossikakluste puhul on see, et see on nagu... Pead teed rajama endale. Jaa, sa pead endale teed rajama, et see põhimõtteliselt see mängu väljak on vastupidine, et kui sina oled tavaliselt keskel ja liigutad neid vastaseid paika, siis bossivõitluste puhul on see, et boss on keskel ja sa liigutad neid rõngaid niimoodi, et sa saaksid just endale tee rajada ja siis talle ise teda rünnata. Ja siis see peab lõppema mingi sellise plaadiga, kus on see rünnaku märk peal. Aga minu bossi või minu vastaseks oli mingi suur kredi kummidest koosnev koletis ja siis seda pildus neid kumme sinna mänguväljakule ka ja siis lõi kõik need nii-öelda otse liikuvad nooled ära. Mm-hmm. Mis tähendas, et ma alguses ei saanud aru, et mis teha on ju. Mm-hmm. Ja siis sa satud selle kummi peale, see nagu lööb sind ühe võrra edasi, aga sa ei jätka nagu selles raja peal. Selle raja peal. Mm-hmm. Ütleme nii, et sa alustad noole pealt, mis ütleb, et mine vasakule. Mm-hmm. Et sa lähed vasakule nii kaua, kuni tuleb see kumm vastu, mis nagu lükkab su ühe võrra edasi, aga kui tavaliselt ta nagu nool ütleb, et lihtsalt lähedki nagu selle raja lõppu, siis tegelikult see kumm lihtsalt lükkab su ühe võrra edasi ja siis läheb uuesti nagu järgmisele ringile, kuniks mingi järgmine takistus tuleb. Ja siis nagu seda mehaanikat tegelikult ei tutvustatud, et seal on nagu kõik need muud asjad, et sa pead nagu kuskile lähedale minema või sa pead nagu seda rünnakut kasutama, sest seal raja peal on mingid ümbrikud, kus nagu vihjed on, aga nagu seda konkreetselt mehaanikat ei seletatud lahti, siis me nagu mitu nagu ringi tegi niimoodi, et what the fuck, mida ma valesti teen, nagu mis toimub, miks ta nii teeb, et see on nagu, see oli veits veider, aga samas nagu ta on hästi naljakas ja hästi kenane pelle, hästi palju sarmi on, et ma ei tea. No, see on ilmselt ka siuke mäng, mis nõuab nagu rohkem pühendumist ja mõtlemist. Et ta ei ole siuke, et easy going, et mõtled, et teeks 5 mintsa ja läheks eluga edasi. Ei tea, jah. Praegusel hetkel ma ei tea, kas see jõuab mu top 10-sagi isegi. Kuigi see on nii hea, ei ole. Et ei, ta on nagu äge, aga lihtsalt nagu ongi see, et see praegune frustratsioon on kuidagi kaalub üle selle positiivse elamuse. Carrioni tegin läbi, see oli see koletise mäng, ja. See oli tuus, kind of,
siuke veits üheülbaline, aga lõpp oli äge. Ja The Touristit hakkasin uuesti mängima sellise, mida ma Switchi peal tegin aasta alguses, voxel graafikaga siuke platformikas, kus tüüp läheb puhkama ilusatele päikselistele saartele ja siis teeb seal suuremaid missioone ja väiksemaid missioone ja möllab kuskil müstilistes koobastes ja samas toob rannas möllavatele pidulistele kokteile. Aga nüüd sa mängid Xboxi peale? Nüüd mängin Xboxi peale ja see jõudis Game Passi, mis on nagu hästi lahe. Ja Groundedit mängisime meie sinuga koos. Jah. Grounded. Grounded on see Obsidiani poolt loodud survival mäng. Ah, sellest räägiti mingi E3 laasel sündmusel ka vahepeal. Ja. Et see, ta ei ole veel otseselt väljast, on see nii-öelda... Early Access põhimõtteliselt, jah. Ta on Steamis ka. Jah, Steamis on ka. Ta on Game Passis ja Steamis. Steamis ta siis, kui ta välja tuli, siis ta oli õhkralt edukast, oli seal kuridi topsellerite edetabeli tipus. No, ja ma olen väga palju pealkirju praegu näinud, et ta on poolik mäng, mida kõik armastavad ja kõik mängivad. Mm. Ja nõus, selles suhtes, noh, eile Stenile ka ütlesin, et ta on nagu alles nii-öelda beta staatuses, aga potentsiaali sellel mängul nagu otseselt oleks. Ta on sellest ise looma päris palju. Mis sa teed seal? Sa põhimõtteliselt, ta on nagu, mina tean, mina kirjeldaks teda vägagi kui nagu Minecrafti laadset mängu. No, need kõik on suhteliselt sarnased. Et sa pead põhimõtteliselt nagu, seal on nagu mingi loosa, mida sa pead tegema ja siis ongi see, et sa pead nagu öö üle elama, siis noh, öösel tuled suuremad putukad sind ründama ja siis pead baasi endale tegema seal. Põhimõtteliselt see premiss on, või noh, nagu see loo mõte on see, et sa oled... Honey, I Shrunk the Kids sarnases stsenaariumis, kus sa oled noor lapsuke, kes on kuskil aias rohu sees möllab ja siis peab... Kallis ma kaandusin jõmsiked on legendaarne. Ja siis peab leidma tee tagasi normaal suuruseni. Ma eeldan vähemalt, aga siis jah... Minu mõelest oli küll see, et see kogu plot on... Ja aga siis senikaua tuleb ellu jääda ja siis nagu ehitad endale varjualuseid ja jumal teab mida veel. Sa siis võitled ka nende suuremate... Putukatega saab võidelda, jah. Okay. Seal eile, kui me Steniga mängisime, siis Stinkbug, no põhimõtteliselt ongi haisuputukas, siis käis seal meie baasi juures pussutamas kogu aeg. ja siis me saime surma. Alla mõtsis mingi kõriti... Kaas, nagu tappis ära. Alla mõtsis mingi ambitsioonika plaaniga kohe, me hakkasime ööseks mingi maja ehitama. Alla tegi mingi kuriti suure häärperi seina sinna valmis mingi kolmekordse põhimõtteliselt. ja siis tuli lihtsalt mingi putukas selle tagant. Siis me möllasime seal tükka aega. Lõpuks ta läks ära ja siis me saime, tegime mingi väiksema maja. Oota, kui maja jääb poolel, siis kas selle need osad, mis on poolel, jäävad alles siis või... Ja ma ei tea. Ja no, põhimõtteliselt sa paned vaata selle blueprinti paika ja sa näed ju seda nagu piirjooni, et sa näed, kus see on. Ja siis tood materjali ja siis ta nagu materialiseerub nii-öelda. Kus juures ma avastasin lõpuks selle ka, miks mul eile see nii-öelda hakkimisprobleemid vahetul või. Mul oli jäänud Xboxile seadet peale, et Full HD resolutsioon ja 120 Hz. Eks siis mu telekas ei vahepeal ei osanud nagu sellega ilmselt midagi peale hakata või ma ei tea, sõnaga selle ma keerasin korda, nüüd on palju, palju nauditavam see. Aga telekas ise on tegelikult siis... 60 Hz. Okei, see on siis loogiline. Et ma üldse imestasin, et nagu see mängis seda, ma ei saanud aru. Aga noh, vahet ei ole. Ma selles suhtes on mäng ise, nest näeb väga ilus välja. Ja noh, nagu ma ütlesin, et potentsiaali sellel on. Täitsa tore, et nagu uninstalli ei hakka veel panema. Jah, ta praegult on sellises staatuses võib-olla nagu oli Sea of Thieves algul, kui ta välja tuli. Ma arvan, et isegi parem, sest isegi siin on nagu rohkem midagi teha. Vastuga ja mõttes tundub, et oluliselt parem. Ja. Aga ma kohati nagu näen, et ta on ilmselt palju lõbusam siis, kui on nagu täis selle seltskonnaga, eks siis nagu neljakasi mängida. Et siis saadki nagu töökoormuse ära jaotada. Et noh, Sea of Thievesil oli tegelikult see sama probleem, et sul peab nagu mitu inimest ikkagi olema, et seda tööd jaotada seal, kes mida teeb. Ja ta nagu täitsa tore välja ja sõike ja nagu ütlesin, iseloom on ja seal on seda... Seda obsidiani hõng on küll, täpselt sama vaad seal puu all selles laboris, kus see robot on, et seal oli piisavalt temaga sai suhelda, siis ta seal kumas läbi seda obsidianilikku huumorit. Et see on nagu päris fun. Ma arvan, et sellest saab kunagi
tulevikus veel rääkida natukene. Mm-hmm. Eks ma vist ostan ka selle. Tundub, et ma ostan Steamis ilmselt. Sest ma vihkan Gamepassi praegu. Ma käsitlesin kogu selle pasa ära ja läksin. Lihtsalt kogu aeg on mingi kam seal, et küll ta ei lae mingit asja sisse ja siis nagu ta ei tööta korralikult ja tal on kogu aeg mingi idiootsus juures PC-versioonil, et ma lihtsalt loobusin ja ostin selle mingi 30 euro ja selle Halo Massive Collection lihtsalt, et rahus mängida, nimelt igakord ei oleks mingi näkku panemist lihtsalt. Mm. Ja kus juures ma olen proovinud arvuti peal seda Halot mängida ka ja see läbi Game Passi ja see on nagu see on lihtsalt nii jõudne kogemus, et sa pead jaurama mingi 25 minutit selleks, et lihtsalt mäng käima läheks. See ilmselt on ka üks see põhjus, miks ma nagu kunagi konsoolide peale uuesti läksin, et lihtsalt ma ei viitsi jamada, ma tahan mängida, ma panen mängu käima, ta läheb käima, mitte see, et pean mõtlema, miks mu mäng ei lähe tööle nüüd. Et kas ma pean Windowsi reinstallima, et mäng tööle läheks või nagu... Kord mingi annab teada, et keset mängu, et logi sisse, siis mingi, ma olen juba sisse logitud. Mm-hmm. Siis ma pean meele tulla mingid paroolid ja siis mul ei ole need meele. Siis see, et põhiline oli see, et ma tahtsin seda Combat Evolve mängida. Mm-hmm. Ja ta ütleb, et mul ei ole installitud seda. Aha. Vaatsin kõva kettale, on installitud. Paned uuesti keema. Sul ei ole installitud, palun installitud. Ta ei suuda tuvastada, kus ta asub sul. Mul oli konstantselt see, et ma ühe mängu Sea of Thieves'i laadis alla töötab. Mm-hmm. Ta on teise mängu peale panna, läheb alla 60 megabaiti, ütleb, et error. Ja siis ma pean midagi parandama ja siis ma proovisin kõik parandused läbi midagi tööta. Lõpuks öeldakse, et tee arvutele reset. Ei tee, nagu minu perse, vabandus väljendusest, aga ma ei hakka arvutena mingi nullistama selle pärast, et üks asi ei tööta. Come on. No, see on nii tüütu ettevõtmine, mul ei ole mingi väliseid kõvaga ette, kui midagi ümber suunata kogu aeg ja üle vaadata, mis mu kaduma läheb, mis ei lähe ja uuesti mingi reinstallima asju, mul muud ka teha kui mingi ühe programmi pärast kogu aeg, see on siin lõpuks Steamis ära. Mul muud ka teha, panen, test mängida. Rending on uuesti mängida. No, täpselt, jah. Pühada, sa plaanidki arvuti peal selle uuesti läbi teha? Test Rending, jah, story mõttes ma teen ta läbi, jah. Et ma enam ei tee neid kõiki kõrvalisi asju, mida ma tegin konsooli peal. Ma tean, kõik need story. Tunni, mida ma kulutasin. Mm-hmm. Wasted. Mm-hmm. Yeah. Ei, again. Selged pildid. Ja ma mängisin seda õed jutraga koos ka, talle ka meeldis. Ja ma mängisin õed jutraga koos Last of Us Part 2, siis seda... seda vägivaldset mängu. Lumesõjani. Mm. Ah, okei, okay, okei. Okay. Ja siis ma võtsin puldi ära, et kuule, enam ei tohi. Ta või, tõmma nihki. See ei ole sulle. Ja. Kasva. Ei, see oleks võinud ju seal veel... siis tuleb äbi. Siis puud oleks see on see, et hakkad mingi 12 aastase lõpetama. Näe, nüüd mine sa hilja taha ja siis räigid pussita kaal. Fuck. Ja siis seletad talle, miks kaks tüdrukud on paljad. Ja. Mm. Ja ma arvan, et see ei tekita küsimus. Pigem tekitab see julm mõrv, aga ma saan aru, kuidas... Su mõtled liiguvad nüüd. Ei, no selles suhtes, et kindlasti sa pead talle nagu seletama, mm-hmm. mis seal nagu toimub. Mm-hmm. Olu, mida tähendab Smash brändi Scooch? What the fuck? Wow. Oi, Jeesus. Okay. No, selles mõttes, et noh, et mesimumud ja lilled, noh, tead mm-hmm. küll. Look at the flowers, jah. Look at the flowers. Allan, teile midagi. Dirt Rally 2.0. Võtan osa Janni Discordis toimuvast GP-st. Ja pikalt ei ole sellest rääkida, sest esimene katse läks kolmandas sektoris kraavi. Ja sellega oli minu esimene etapp lõppenud. Päris hea. See on kiire ja korralik. Ja. Ei ole nagu vaja pikalt jaurata seal. Vaatsin lihtsalt abitult, kuidas ma auto otsa jõunud. Kraavi sõitis ja nii oli. Mm. Tuleb ikka ettevaadlikult aeglaselt sõita. No, enda arust sõitsin, aga ju siis mitte. Aga peab ütlema, et seda mängu on puldiga päris raske mängida. Mm. See nagu, ma ei tea, see on... No, ta on reaalne, no, ta on ikkagi nagu simulaatori sugemetega automäng, et seal ei ole, et kaas põhja ja lasen igal pool ringi, nagu tahan, et seal ikka pead autot tuunima ja õige trehid panema. Ta ei ole lõbus. On lõbus. Tegelikult selles suhtes, eks naljakes oli lihtsalt vaata, et auto läheb sinna
kuhu ta ei pidanud minema. Eks siis tuleb rohkem harjutada. Selged pildid. Need olid mängud sel nädalal lõpuks ometi. Saame mainida kiirelt ära, et enne kui me uudest juurde liigume, siis level1.ee, sealt võite leida mitu artiklit. Kasperi Darksiders 2 Definitive Editioni arvustuse ja Lauri jätkab Hitmani lainel. Ta on võtnud lõpuks ette 2016. aastal ilmunud suurepärase Hitmani. youtube.com/level1.ee, seal on samuti Hitmani, Hitman 2. Meie Andriga lõpuks hakkasime Hitman 2 mängima ja esimene video lõppes üllataval noodil. Ja pluss siis veel Call of Duty Warzone'i kolmas episood, seda saab jätkult vaadata. Ja mängud, mis kahe podcaste vahel ilmuvad, on Horizon Zero Dawn PC peal. Ja Fast and Furious Crossroads konsoolidel, kõikidel platformil tähendab välja arvatud Switch. See on ka video mäng. Ja august 7. 7. august. Hyperscape ehk siis Ubisofti Battle Royale ilmub ametlikult igal platformil 11. augustil. See oli free to play. See on free to play, jah. Keegi ei pea raha maksma sellest. Kõikidel platformidel lisaks Switch ka veel Metamorphosis, mingi siuke mäng, 12. august ja 13. augustil jõuad meieni Total War Saga Troy PC peal, Double Kick Heroes PC ja Switchi peal ja Teenage Blob PC peal. Need on mängud. Kas Teenage Blob on mingi eelugu sellele kunagi selle õudusfilmile Blob? See suur mastapis inimesi. Ei, tõenäoliselt eellugu Blob nimelise tegelesel Marvel universumist, see suur rasva roll. Ma sain täna targemaks. Või siis veel midagi muud. Kunagi oli see The Blob oli mingi The Blob oli ka mäng. Ja äkki sellega seotud. Ei tea. Vot. Uudised. Liigume uudiste juurde, kuna me oleme täna hästi palju Sonist rääkinud, siis me räägime edasi. Ma arvan, et kõige nõmedam asi, mida mina tean Sony puhul, on nende kalduvus teha rõvedaid eksklusiivtehinguid multiplatform mängude puhul. Ehk siis, et kui on mitmel platformil, nii PC, Xbox One või Xboxi või Playstationi peal ilmuv mäng, siis nemad ütlevad, aga ostke Playstationi peal sellepärast, et siin on lisa DLC, mida teistel ei ole ja see on hästi nõme. See on kõige idiootsem asi ja seda nad teevad jälle siis, kui ilmub Marvel's Avengers ja PlayStation 4 peale jõuab hiljem siis eksklusiivselt Amblik mees. Ehk siis kõige populaarsem superkangelane. Kas ta on ajaline tegelane või selles suhtes, et või ta üldse ei tulegi Xboxile enam? Ei tea. Okei. Selles mõttes, et seal ei ole mainitud. Seal on öeldud ainult, et eks see on eksklusiivne. No see oma artiklis tõid välja selle Destiny teema ka, et ma tahtsin sul öelda, et see ei olnud ainult mitte Destiny 1, vaid Destiny 2, see oli täpselt see sama teema, et mingid relvad ja mapid olid aastase eksklusiivsusega ainult PlayStation, mis oli nagu eriti totter. Sa lihtsalt teed eksklusiivseks mingi 1-2 kaarti. Mis see annab sulle? See on kõige nõmeda incentive minu mõelest mingi konsooli ostmiseks. Ma saan aru, et jah, et PlayStation 4 peal hei, kui sulle meeldib teis ka on hästi palju, siis tõepoolest see võib olla nagu system seller sinu ajaks, aga jah, et osta konsool eksklusiiv mängude pärast nagu miks mitte, aga sa hakkad müüma mingit mängu, mis peaks olema kõikide jaoks sama, aga sina ütled, et ei, see ei ole sama, meil on parem, sest me maksime rohkem raha arendajatele, väljaandjatele. Yeah. See on nõme. See on absoluutselt nõme. See on nagu loogiline selle koha pealt, et Amblik mees on praegu Sony oma... No aga see ei ole otsas, see on ainukene argument, aga... Neil on õigus seda teha. Ei, see Marvel Spider-Man on ainsana nende oma mänguna. Jah, peale seda, kui Marvel Spider-Man ilmus, jah, nad on öeld mingit seda, et jah, et me jätame nagu Spider-Mani nagu aga mitte nagu tegelast, ma räägin nagu... hakkame nende mänge hakkavad tegema nagu Insomniak inimesed, jah, et nagu see partnership Activision lõppes ära, on ju, aga samas aastal 2019 ilmus Marvel Ultimate Alliance 3, kus oli ka Spider-Man, mis oli Switchi eksklusiiv mäng. Ehk siis nagu see ikkagi ju see osa nagu on ikkagi Marveli käes, et otsustada, kuhu see tegelen lõpuks ikkagi läheb. Kuigi, seda võibolla selle uudise sellist
kriitikat võib-olla siis nagu madaldab minu jaoks pigem see, et see Marvel's Avengers tundub üsna suur prügikasti põlengi see mänguna. Mind tead, nagu... Et ma ei ole isiklikult väga morjendatud sellest, et seal on eksklusiiv. No jah, aga see on vaata sulle, aga... Aga siin põhimõtteliselt ikkagi. Inimesed ostavad seda. Küll, ja see on küll. Põhimõtteliselt pask. Et, no, pask jah, otsus. Jah. No see, ma ütlen, et see ongi nagu see, et täpselt nagu Destinis mingi lihtsalt paar mäppi ja mingi kindel relv on sulle eksklusiivseks tehtud, nagu milleks. Selline ajaline... Ja see oli aasta aega ka veel. Aasta aega nõme. Ma saan aru, et see on mingi sõike see Call of Duty standardne kuu aega eksklusiivne. Et see on nagu okei, sa kuridi ootad ära selle. Mm-hmm. Plus nagu see on piisavalt populaarne teema, et nagu kannab ära. See mängis ära. Ure sul ja. Välja. Ja. No, okei, okei, see kuu aega kannatab ära, aga samas ideeliselt on ka see tobe. No põhimõtteliselt, jah. Et miks... Et see, kui keegi sul kuskil rohkem rulli köhib, et siis... No, see on Square'i mäng, jah. Sony maksis korralikult Square'i. No, aga see on ikkagi nõme. Ja. See on tarbe ja vaenulik käitumine. Samas see vihjab sellele siis, et mis moodi see Spider-Man selles mängus siis nagu eksisteerib. Ta siis mängitav tegelane, kes on eksklusiivne PlayStation. Ja, nii. Aga ta ei mõjuta lugu, sest ta ilmub hiljem peale mängu ilmumist. Aha. Et nagu siis see ongi... on üks lisategelane, kellega sa saad mängida, aga sa saad temaga mängida ainult PlayStationi peal. Yeah. Ma eeldan, et see on... Ja see ei puutu siis mängu looga ega kampaaniaga. Yeah. Ei, no, sest kuna see on ikkagi nii-öelda mäng kui teenus kategooriasse kuuluv värk, siis tõenäoliselt sa lihtsalt jooksed neid missioone läbi mingi uute tegelastega ja kogud mingid manti ja siis arendad enda asju edasi seal. Eks siis põhimõtte on endiselt selle koha pealt sitte, et nad nii teevad, aga nagu mängu ennast see otsus nagu otseselt siis tundub, et ei mõjuta. No et... jaa, lihtsalt ongi see, et kuna ta on ju Marveli nagu universumi mäng, et miks ta ei võiks olla siis kõigi platformidel. Mm-hmm. Ja enne see pigem nagu ilmestab seda sama teemat, et Marvel ja Sony ja teevad eraldi asju, kui kaevad oma asja mida koha pealt. Et siin samamoodi, et kõik teised ja siis Sony teevad oma asja. Et sellega, see isegi ole üllatav, et Sony no, filmidega teeb samamoodi ja oma, mis iganes see loll nimine selle filmi universumil on, keegi ei mäleta, mis see oli, sest see oli sügavate pilne, aga need on täpselt sama teema, et pangis leivad ühte kappi, teil on nii unimarvel asjad, et aga miks teil on väga oma asja ajada, siin samamoodi. Money. Raha on hea asja. You got to have money. No samas võime nii-öelda mängude pealt Sony ka ju edasi minna, aga... nii-öelda puldi osas. Jah, vahepeal avaldati nimekiri aksessuaaridest, õigemini PlayStation 4 aksessuaaridest, mis töötavad PlayStation 4 peal. DualShock 4 on seal nimekirjas olemas. Aga see ei tööta PlayStation 5 mängude puhul. Ehk siis saad... see on nagu järjekord. Sorry, aga see on lollus. See on nagu... nagu miks, ma saan aru, et nagu seal uutel mängudel tuleb see, mis ta oli see no tuleb sensil, no jah, seal on see haptiline, haptilised aga... päästikud ja siis kuridi puhumist tehnoloog ja, aga selles suhtes, et me praegu tuleme selle touchpadi peal ka nagu näinud, et väga paljud mängud ei hakka kasutama neid, et nagu mingi ala, mis iganes mingi Sonic Team Racer taad sõpradega koos mängida, sul on üks Place 5 pult, aga sul on mingi sitta kanti PS4 pult. Ei, sa ei saa seda mängida. Mm. Nagu vaai. Yeah. See on nagu üli loll lihtsalt. Ja neil oli ju väga selline poliitiline põhjendus ka, et PlayStation 5 peab tagama, et sa mängib PlayStation 5 mängu võimalikult modernse tehnoloogia abil. Võtaksid, kasutaksid ära seda potentsiaali või no, kogu seda väärtust, mis selle puldil on. Kas see puudutab siis ainult PlayStation 5-le tulevaid mänge? Või ma saan mängida mängu, mis on olemas nii PlayStation 4 kui PlayStation 5-l? See on hea küsimus. Ma arvan, et nagu see teoorias see ju peaks nagu... See mõtled cross-gen mängu. Yeah. No, et nii nüüd PlayStation 5 tulekuga tulevad mängud nii PlayStation 4 kui PlayStation 5. Mm-hmm. Et siis kas ma saan PlayStation 4 pulti kasutada PlayStation 5 peal? Ei, sa saad ainult PS4 mänguga seda kasutada. Aha. Neil oli kirjas see, et ainult PlayStation 4 mängudega saab seda pulti kasutada. Et peab olema konkreetselt PlayStation 4 mängu. Okei, selge.
Ei tea, see on veits lahtine, aga see on, ma ei tea, see on pigem selline technicality, et PlayStation 5 pult mänge sa ei saa mängida sellega ikkagi. Et selles suhtes, ma ei tea, nagu need on Bluetooth puldid, et noh, selles suhtes ju PS4 pult juhtmega toimis isegi PS3 peal. Et nagu, ja sa sain mängida neid mänge, et nagu... olgu et juhtmega, aga ikkagi sa sain nagu vajadusel kasutada seda. No esimest DualShocki ja teist DualShocki said ka niimoodi vahetada omavaliliselt. Et see, et uut tehnoloogiat, nagu see on bullshit jutta ost. Ei no, jällegi erilises mõttes aru saada, sa tahad nagu vana selja taha jätta ja uue peal üle minna, plus sa võid osta, saad osta, pead ostma lisapulte või siis on viie pulte. Nagu see, see puhumise mehaanika, see... Okei, see. Ma arvan, et nagu see, jah, see on eriti jabur, aga mõtle nagu tulles tagasi natukene ajas mõnda aega tagasi ilmus alles see kuridi back button attachment. Põhimõtteliselt, noh, kui ma teen sellega... Prügikasti viskad selle. Ma saan aru, et siis oleks see nagu tegelikult loogiline, et kui mul on see DualShock 4, mul on see back button attachment, mis mul on, ma ei ole viitsin seda ära kakuda, oleks see nagu loogiline, et ma saan seda kasutada ka näiteks PlayStation 5 peal. Siis on nagu, oleks see investeering, ma ei tea, no see, mõistlik. Oota, kas sa said selle või sa ostsid selle? Ei, ma sain selle. No mina ostsin selle, see oli, no ma sain küll soodukaga, aga ikkagi ma köhisin sellest peaaegu 30 euri välja, et mis on ka raha. Tegelikult siukse pisikese junni eest on see päris palju. Et no põhimõtteliselt ongi lihtsalt 30 euri nagu prügikasti loobitud sellest, et... Ei, no see on ikkagi kõigile neile, kes ei osta endale kohe PlayStation 5, et lähevad edasi. Mitu aastat põlgkonna, uude põlgkonna. Kule, Xbox suudab enda pulte nagu mõlemad pidi kasutada. Selles mõttes, jah, no nagu tabanud seda pointi, et ei ole vaja pultile külge keevitada mingit tarbetut jura, mida sa ei kasuta mingi paari aasta pärast. See on nagu PlayStation on mingi kaks generatsiooni juba sellega põhimõtteliselt ämrisse astunud, et neil oli tuval. Palju sa kasutasid Six Axis PS3 peal? No sellepärast ma kasutasin... Sul ei olnud ühtegi mängu seda. Ma kasutasin seda Unchartedis sellepärast, et ma ei saanud muud moodi kuridi tasakaalustada. Sa pidid Six Axist kasutama. Nad sundisid siin kasutama seda. Selles on nagu esimestes mängudes ongi see teema, et jah, et meil on nagu hästi palju ideid. Me peame need siia panema. Täpselt sama moodi sul oli DualShock 4 peal oli see kuridi touchpad ja siis Killzone Shadowfall, sa pidid kuridi seal swipeima mingit asjade valimiseks. Ja no praegu on ju Tsushima ka sama asi, et seda tuult tahad, siis pead kogu aeg seda nühkima. No see on no, osad, vaata, Tsushima on teinud seda ka, aga mingi kuridi 90% mängudes see lihtsalt vajuta siia peale, siis kuridi saad kaarti näha. Ja enamus ongi, jah, kaardi. Ja kaardi nupp on olnud alati ükskõik muu. Meil pole vaja selleks touchpad. No lihtsalt, et PlayStationil on share nupp, et sinna sa ei saa kaarti panna. Et ta lihtsalt oli mingi option seal. Tsushima on nagu selles mõttes jää, et nagu erand selles... Ta ei ole tüütu. Et ta ei ole tüütu, et sa saad seda mõnuselt tuult teha, aga sa saad muid asju ka teha sellega. Jah, flööti mängida. Flööti mängida ja kuriti mõõk ära panna ja välja võtta. Tees on nii, kus sa ei kaardi vaadab muuta, et sa näed kõrguseid tajud paremini. Oh, issand jumal. Enam see ei teanud, et see üldse olemas. Ma arvan, et see ei oleks mind väga eriti aidanud. Aga topivad nagu sinna pulti siuksed asja, mida... No ütleme, et siuke laias laastus 70% mängijad ilmselt ei kasuta ja mängud ka ei kasuta seda, et noh, ma ei tea. See on, jah, ma ei tea, veider otsas, nagu täpselt nagu see ütles, et ongi see, et sul tuleb sõpru külle, siis annaks pulti, ei sorry, ei saa, see on PlayStation 5, mitte PlayStation 4. Nee, töötan jah veida, ometi sama ettevõtte uus tehnoloogia. Absoluutselt ju, no selles suhtes, okei, Xbox One vist 360 pult ei toedandaks, sest seal oli... Vist mitte. Vist tehnoloogiline vahe oli ka juba see. Kasutas vist mingi muud asja. See, mis ta on, see infrapuna. Oota, aga kas see tähendab siis, et PlayStation 5 puhul tulevad mingi uued, mingi PlayStation 5 toetusega kõrvalapid, mis töötavad Bluetoothi vahendusel ainult PlayStation 5-el. Et need klapid, mis ma olen ostnud PlayStation 4 jaoks, mis toetavad seda Bluetoothi. Need töötavad selle dongliga edasi, aga sa ei saa seda companion appi kasutada, kus sa said equalizerit ja muud asju näppida. Või valida preesete mängudele. Platinum and Gold wireless headsets as well as third party headsets that connect via USB port or audio jack will work on PS5. Aga välja arvatud companion app siis. No ilmselt paljud seda ei kasutanud, aga noh,
Ta mingis osas oli tore. Uncharted'i puhul ma kasutasin seda näiteks palju. Seal oligi see spetsiaalne mingi heli preset ja see tegi nagu heli palju paremaks. Vähemalt, et klapid on, see on nagu okei. Okay. Ma mõtlen, nagu siin on väga väike sõike selles mõttes, et väike erinevus on selles suhtes. DualShock 4 ei tööta, klapid töötavad, aga mõlemist ilmus Last of Us kahe eri versioon. Ja. Ühte saad kasutada, teist mitte. See on kummaline. Yeah. Just saying. Yeah. Ja ometi USB-ga see on ka Bluetooth. Ja... Mm-hmm. Ei, ma ei saa aru. Ametliku litsentsiga roolid, arcade stickid ja siis need kuridi lennustikid. Mm-hmm. Samuti ainult PS4 mängudega. Töötavad, ei, need töötavad PS5 mängudega ja toetatud PS4 mängudega ka. Okay. See ametliku litsentsi jama võiks ära lõppida. Et, võiks olla see, et ma võin osta mingi üks aast suvalised kõlarid, mis on Bluetooth toetusega ja lihtsalt ühendane PlayStation 4-ga ja mängida, aga ma ei saa. Ja, aga siis sa ei osta ju PlayStationi kõrval lappamale. Ja, aga mingi asi võiks olla... Aga jah, üldiselt ma olen nõus. PlayStation Move saad kasutada PlayStation 5 peal, kui VR mäng seda toetab. Mm. Wow. Eks siis see on kolmas generatsioon, kui sa mängid Moviga. Kõrjeti mingi fucking Nintendo Wii rip-off ja see jäi ellu. Mõtle kui vana tegelikult Movi. Mõtle kui palju nalja tehti selle üle, kõrjeti, et see näeb välja nagu fucking pulgakom. Tildo. Või Tildo. Mm-hmm. Aga nad jäid ellu. Nad neid hoitakse lihtsalt. Nad leidsid ellu. Selle nishi, kuhu nad sobivad hästi. See on nagu lihtsalt mingi... Ma ei tea, sure hobune tilgutit talle, siis ta elab veel või natuke pool elus. Aga siiski elus. Mm-hmm. See on naljakas, see on mõnes mõttes isegi natuke äge. Et PlayStation Move jätkuvalt elab. Sellepärast, et kui see välja tuli, siis nagu, mis seal oli, seal on mingid sellised traditsioonilised spordimängud ja siis mingi mäng, kus sa sõidad kontoritooliga mäest alla. Literali. Oot, see mõte PS3 peale. PS3 peale, kui Move. Jaa, aga Sten, selles suhtes, et Movie pultidel ei ole ka PS4 peal väga palju kasutust. No PS4-ga teed. Ei no, sul on VR-i peal on kasutada mõned üksikud mängud, kus nad nagu toimivad. Ei no, selles mõttes need ikka sul on Beat Saber, sul on Job Simulator, Vacation Simulator, Super Hot. Iron Man. No mäng on vähe. Tegelikult selle VR-kategoorias, kui vaadata see kõik, mis seal on, mingid... Ja see püstöötab ka VR-ga peal. VR-iga, kui toetad, kui mäng toetad. Põhiline on see, et movie puldid on toetatud sellise mänguga nagu Farpoint, aga absoluutselt nagu normaalselt ei tööta see ja selle nagu püstoliga on palju etem seda mängida. Et... No arvata on, see on kuidagi veid spetsiifilisem. Ja, ma ei tea, Doomi on ka kus juures selle püsiga palju parem mängida. Mm. Nice. Ja see on aga eks näis. PlayStation 5 kohta jätkuvalt pumpa, ei tea, millal ilmub ja lihtsalt pumpa midagi. Ei tea, millal ilmub, palju raha maksab ja seda nad ei ütle ka täna, kui toimub State of Play. Mm-hmm. Ehk siis Eesti järgi peaks olema siis 11 töösel vist. Jah, räägitakse veel viimastest väiksematest PlayStation 4 mängudest ja PlayStation VR mängudest, mis veel tulemas on ja siis natukene... meenutatakse neid mänge, mis PlayStation 5 juba välja kuulutati juunikuus. Mm-hmm. Ja siis on nagu veits üksid update, see on nagu third party and indie titles, ehk siis mitte suuri eksklusiive ka ei näidata ja mingid suuri uudiseid ei tule seda juba öelda välja, et ei ärge oodake, palun jätke meid rahule. Me ei hakka ütlema, millal PlayStation 5 ilmub või palju see maksama hakkab. Eks kumane suhtumine ka suhtub State of Play välja, see ennetat ütled ära, et me midagi väga tähtsalt välja on, ei nagu see ei ole nagu kummaline sellepärast, et see on saanud normaalsuseks kunaks fännid haibivad need üritused niivõrd retsilt üle. Mm-hmm. Et see oli see sama Nintendo Direct, see mini. Nintendo tuli ka kohe välja, et joo, et see on partnerite teema, et siin ei ole midagi nagu väga suurt, see on 10 minutit, relax, ja siis oli mingi kohe venadaks, oh my god, Zelda, Breath of the Wild 2, võib olla uus Metroid, kes teab, mine tea. Okay, see, ma ei saa aru, et nagu selle minile tõmmatakse räigelt vett peale, seal ei olnud mitte midagi halba, see oli täiesti okei mini. See oli mõeldud pisikeseks. See ongi mini. See ei ole Nintendo Direct. Jih. Jih. Vot siis.
Kuna me Sony lainel oleme veel, siis Ghost of Tsushima, mis on siis õige viis, kuidas hääldada tegelikult. Tsushima. Ghost of Tsushima mängijad on suuri numbrid teinud, klassikaline selline andmete kogumine on käinud ja 10 päeva läks selleks, et kollektiivselt maha pidada 57,5 miljonit duelli, teha pai rohkem kui 8,8 miljonile rebasele, hobusega ratsutatud rohkem kui 810,3 aastat, 15,5 miljonit fotot, mis on tunduvalt väiksem number, kui ma arvasin. 139,4 miljonit mongolit kukkusid Chinni nähes hirmust kokku. See on ka mehaanikasel mängus. Chin on käinud 16,2 miljonis erinevas kuumaväeallikas ja koostanud 14,2 miljonit haikut näiteks. Et see on nagu sellised päris naljakad numbrid näeb selles mängus. See on pull. Ja kõik on toredad tegevused. Tegi tuletas meelde, et see haiku teema on päris ägesel. 28,1 miljonit flöödimängu on aset leidnud. Ma olen nii vähe mänginud selle. Ma olen ka mingi paar korda ja kogemata. Ma olen paaril korral keset võitlust kogemata. Ma olen vist päris võitluse keskel ei ole, aga mul on küll see, et nagu lähed kuskile ja tahad tõmmata tuult ja siis hakkab ei. See oli ja fotomood on ka üks asi, mida on keset võitlust lihtsalt kogemata vajutad. Mis nuppudega see oli? Fotomood oli paremale nool ja siis vasakule viibe oli flööd. Jah, seda mul ka juhtunud. 156,4 miljonit standoffi. See on päris rets. See on päris palju. Ja üks numbre meel. 17,1 miljonit seda bambustraiki. See on päris ägedad. Päris tore miinivänge. Kui hästi läheb? Väljatud siis, kui nad on mingid eriti segamine aetud nupud seal, et ma ei saa seda ära teha. Ma olen osadega päris palju vaeva näinud, aga lõpuks ma olen ikka ära teinud. Aga seal ikka pead päris nobe olema. Ikka väga. Ma arvasin, et piisab selles, kui sa paned lihtsalt piisavad keskmise kiirusega, ei lihtsalt hästi kiiresti tagutada. Aga see on väga kiire olema. Oota, kas PlayStation 4 puldi, kas see, et Tsushima kasutab midagi nagu mingit liikumistundlikkus ka ära, mida selle puldil on? Ei. Selle on liikumistundlikkus. Puldile? Jah, me ei tea. Puldil on ju see küro. Sa saad ju liigutada. What fuck? See oli isegi... Ma ei tea. Sellel, mis see on, 2013 aasta Tomb Raider. Seal oli isegi üks koht, kus sa pidid selle kallutamisega pidid nagu seal libised ja siis said sellega kallutada. Ma pole seda mängida. Paljus mängis on see, et sa pead raputama ennast lahti või siganes. Ah, fuck, muidugi. Raputasid oma õige. Ma jumala kuredi, mul oli jumala blackout praegu lihtsalt, et see on nagu niivõrd vähe ära kasutatud. See beebi osa oli üldse, aga mul tuli veel lasta vastu see meelde, et sa kuredi peksad seda pulti, et taskulampi tööle panna. Jeesus Kristus. Ehk siis peaks vaatama, kas Tsushimas on see või ei ole. Päris võitav. Pole küll tähelepand. Standoff võiks olla niimoodi, et sa hoiad pulti käes ja liigutasid kiiresti, seda lööb. Ja siis viskad aknasse, ma arvan, et see oleks väga populaarne inimeste seas. Movie pultidega teed standoff. Kurat, see oleks päris äge. Päris, jaa. Reaalselt see oleks jumala tuus. Aga iga kus standoff tuleb, sa võid movie puldi välja võtma ära ühildama. Ei, aga sa võiks saada seda kõiki võitlusid, näiteks mingit duelle ja asju ja movie pultidega. Võttu, sa saaks ennast ninjana tunda. Ah, lihtsalt downloadi Fruit Ninja. Ja siis see filmid ennast kuskil ja siin osab järgmine see Star Wars Lightsaber Guy. Üritab mingi kolm kohd enekat teha. Lightsaber Guy. Sellega seoses... Sima VR versioon. Jaa. Sellega seoses tuli meelda see South Park episood, kus nad olid need varajased meemid. Vaad need interneti kuulused Leave Britney Alone ja see kuriti Star Wars Kid ja kõik need. Ja siis see oli see, et Butters tegi seda What in my butt lugu. Seda ma mäletan. Jeesus Kristus. Aga see oli see interneti kuulsuste kokkusaamine, kus see oli see, mingi asjad teite chipmunk oli ka. Ja nad käisid seda tegemas, nad tahtsid raha saada enda kuulsuse nimel. Mõtle, kuidas lauad on ümber pöördunud tänaseks. Reaalselt saadki raha sellest.
No praegu piisab sellest, kui sinu nimi on Karen, selle USA-s. Ma arvan, et nemad ei saa väga raha. Ja raha sa ei saa, aga kuulsust. Kõik teised saavad kuulsust ja selle peale, et see on mingi friikid auto kuskil. Karen. Ma nägin eile ühte head, head tweeti, et mis juhtub siis, kui Karenilt küsitakse malbelt, et palun pange mask ette, siis seal oli videoklipp Jakusast, kus Kirju lihtsalt peksab poodi sassi. Plin. Nice. See Tsushima nagu see Tsushima. Tsushima. See standoff tekib. Poe leitiga. Vot. PlayStationi juttudel vist on joon all, saame rääkida veel natukene Xboxist. Halo multiplayer hakkab olema tasuta. Ja võib-olla väidetavalt kõlakad ütlevad, et Battle Royale jõuab sinna ka sellesse mängu. Jah, see oli seal mingi saidi kirjeldus oli kirjas täpselt. Lihtsalt see sama väga lihtne lause Halo Infinite Battle Royale. Ja selle mingi genre oli Battle Royale shooter. Jah. Huvitav on see, et see mäng ise ja kampaania jookseb 62 sekundis, aga kirjelduses oli, et see multiplayer osa hakkab 120 olema. Sest multiplayer on popp. Mm-hmm. Aga free to play lahendus on päris huvitav selle koha. See tähendab seda, et nad tahavad selle mängu juurde väga pikaks ajaks jääda. Et kampaania osa saab mingil hetkel läbi, aga seda free to play multiplayerit saab siis ju aastaid mängida. Ja ma ei tea, kui kiiresti Halo 5 multiplayer suri või no siia mõni elus. See on naljad, et see on... See on ju e-sport ikkagi. Jah, ta on reigelt populaarne. Mina, kui ma ei oma Xbox ega Halo siit väga mängin. Selles suhtes, et Gears of War ja Halo on nagu reigelt popid enda multiplayeriga. Ja sellest ma ütlen, et see fenomen... No ma saan aru, et vanasti oli see fenomen nagu kõrge, sest siis ei olnud väga midagi... Aga tänasel päeval aastal 2020, kui sul on nagu palju paremat multiplayer mängu, siis mängitakse ikka valot. No siis, et tahad midagi teissugust äkki, aga no ja minu jaoks ka, ma saan aru, miks multiplayer populaarne on, see on nagu tegelikult hästi lõbus, sinna võib ära uppuda küll, aga samas kui Master Chief Collection välja tuli ja see multiplayer katki oli, siis mõtlesin küll, et kreet, ärge vingugi nii palju, et siin on nagu sitaks single player osa, et see ei pea olema nagu nii pahane, kui sa tegelikult oled. Palju seal nüüdseks on mingi... Oota, mitu osa kokku on? Kuus on kolleksioonis. Algselt oli neli, 1, 2, 3 ja see kuredi ma... Noh, jah, neli oligi siis. Reach ODST lisasati hiljem ja siis tuli Reach lõpuks. Jah, niimoodi. Kõik no, hea pakett plus, on reist. Siis fucking hea pakett. No viis on no, eraldi. 40 eest mõtles, sa saad 60 tundi nagu lihtsalt. Sa oled sitaks mõllata. Viis on eraldi. Neljadaks läbi teha. Neli mulle omal ajal seda ma ei mänginud, aga... Mulle neli meeldis. Kuulis on hästi palju see soundtrack, mis mulle väga meeldis. Neli nagu töötas eraldi seisvana mänguna. Aga kui sa nagu paned 4 ja 5 kokku nagu kollektsiooni, siis viis tõmbab seda väärtus jõhkralt alla, sest viis oli nii rämps minu mõelest. Mulle üldse meeldib viis. Viis on kefa, jah. Ja Reach on siis parim. Reach on minu arust parim, jah. Reach ja Combat Evolved. Eks see esimene? Mul ongi see, et ma eile ühte kunagi mängisin arvutil ja kahte ka. Väga viitsi uuesti mängida. Kas mängis kahte Vista peal? No pidid mängima. Sest sa mängisin uuesti mängima. Vista eksklusiiv mäng. Halo 2. Halo 3 ma mängisin nüüd siin collectionis ja see minu suurepäraselt töötas. Mäletan jätkuvalt enda seda reaktsiooni, kui ma osin Halo 2. Ja siis mõtlesin, et nad teeks juba siis peale campaigningut multiplayerit ka. Ja siis kui selgus, et ole hea maksa shooteri eest onlineis mängimisel, mul oli nagu... Nüüd on see, et kus mul raha kohti on. Ja nüüd on Xbox Live Gold eest maksta... No tükka, näe. No jah, nüüd on see hetk, kus ma olen ära unustanud kõik need teenused, milles... Jaa, ei, lihtsalt vaata oligi see, et noh, kuna ma tol hetkel olin ikkagi mingi põhikooli... Mis aastal see tuli 2001 või? Esimene Halo või? Teine. Teine oli... Ei, hiljem oli hiljem. Ikka mingi 2005 või? Või kolm või... Halo 2 2004 4 isegi. Et noh, sel momentil oli see, et tööl ei käinud ja vaevalt et, oh, paps, anna oma krediitkaarti, ma tahaks Halo multiplayerist
maksta mingi 150 krooni kuus. Oi, plinn, see on päris. See oli mingi rõlge summa oli, mis see Live Gold maksis nagu eestlaste jaoks. Ja mängi see koda muidugi krooni ajal. No ei on, ma ei mäleta. Ma ikka panin sinna vist tubli mingi 600-700 krooni alla. Jaa, mis ei mäletan uue PC-mängud. Ma ostsin ta soodukla, olid, aga siis ta oli mingi 6 sotti vist äkki. Olid kohati, ma mäletan, mingil hetkel oli 1000 krooni. Jah. Ja siis ma mõtlesin, sõber ostis endale kokku, siis mõtlesin, et okei, palju raha ikka olema. Nihui jah. Mäletan, kui klassivena vanemad ostsid talle GTA 2 PC-kaubamajast ja hinna silt oli 800 krooni peal. Väga reits. Mina kunagi käisin mingis Lasnamäe urkapoes ja seal oli Super Mario 64 000 teek, mida perset. What the fuck, kes see ostab seda? Ma tean küll, millis poodi see ilmselt mõtled. Idakeskus. Ei olnud Idakeskus. Idakeskuses see tuli kõige hiljem. See Kotka kaupluses oli all kõigepealt üks koht ja siis seal kuskil tagapool Katleris ja kuskil seal oli ka üks pood. See ei osta. No võt siis. Aga seal oli samas Nintendo manti oli, teistes poodides ei olnud seda. No vanastel Lasnamäel ju need keldrites olid need mängude launchid nii-öelda, kus sa said maksta mingi pisikese krooni summa ja läksid siis ja mängisid Quake'i ja teisi mänge. Ja. Mina käisin kunagi, siis kui ma käisin tantsu peal teist korda, kuuendas klassis vist olin, siis käisime, jah, ma olen tantsu peal käinud. Selles mõttes tantsu peal? Ma vissin, et sul on mingi koolis oli mingi tantsu peal. Miks sa selle välja tõid? Ei, nagu päris tantsu peal, suure tantsu peal. Ma olin rahvatantsija kunagi, enam ei ole. Aga siis käisime sõpradega mingi ühel mingil vabal momentil, käisime ka kuskil, ma ei mäleta, kus me, mis koolimajas me olime, aga see võis ka olla kuskil Lasnamäel, siis käisime ka mingis nii-öelda arvuti mängimisurkas, mängisime Need for Speedi paar tundi. Ja hea tähet tegelikult. Jah. Seda mäletad, et foorum Plaza majas vanasti seal, kus praegu on naiste WC. Ma lause lõpetan. Miks see lihtsalt foorum all korrusel, aga see oli väga spetsiifiline, seal kus on naiste WC. Praegu on see naiste WC enne oli seal gaming lounge, kus see arvuti püsti ja mäletan, vennaga arvuti käisin seal, aga see küsiti hingi. Naiste WC's? Ei, see on siis naiste WC. Ja seal oli hästi palju arvutid ja mingi, ma mõtlen isegi need keidu ja masinad püsti. Kas te praegu ei kasutse seda, et lähete naiste vetses? Oi, ma mõtlesin, et siin on see gaming lounge. Väga vabandan. Oi, see oli täiesti kogemata. See on mitte krooni aja lõpp, aga see oli mingi, mis iganes keskpaik. Ja see oli siuksed summad, et mingi, ma ei tea, 100 krooni tunni eest. Ossa juudas. Et mingil hetkel olid ju kinopiletid juba mingi 110 krooni, või 140 krooni. Jaha, no selge. Ossa juudas. Miks sa surised siin? Rääkige midagi. Sten hakkas surisema ja läks kõik. Kas meil on midagi veel? Uudiste mõttes uudiseid said läbi, et ma saan... Mina pean lahkuma. Xbox Game Passi logo uueneb ja kuulujutud jätkuvalt on õhus, et Xbox Live on tasutav järgmisel generatsioonil. Issa on tema. Tasutav täitsu. Ära. PlayStation 5 muudab ka kuidagi, kuidas PlayStation 1 PlayStation Plus nagu töötab. No võttes arvesse, kui tagurilikud need osad otsused on, siis tõenäoliselt ei. See ilmselt meete, see on siis 10 aastaks samamoodi seisma. No ei, selle kohal küll, jah. Aga... Radan, et Red Dead Redemption 5 on... Red Dead Redemption 2 PlayStation 5 online osa töötab. Sest PlayStation 4 tõimsegelt ei suuda tagurilikult hakkama saada. Võt. Sellist olid uudised. Jah, mina lahkun. All on jookseb. See oli väga ettevaatlik videos. See on väga tore vaadata, kuidas All on delikaatselt asutas mikrofoni maha. Ma arvan, et meil on nagu väga palju teemasid vaba mikriel. Mina panin siia paar asja kirja lihtsalt nagu suksest lootusest, et või noh, nagu et mitte, et ta... Et mitte jätta tühjaks, nagu ta on olnud siin juba nädal. Eelmisel korral me avastasin, et meil on üks mängimata mäng, või noh, rääkimata mäng, mis jäi sealt õigest seksioonist välja. Crysis! See oli Crysis, jah.
Okay. Ja, aga vaatasin Netflixi seda Unsolved Mysteriesi, seda rebooti, mis sinna jõudis. Ja ma vaatasin sellest vist kaks episoodi ära, siis väga igav. Ta on natuke hea, ta on natuke kuidagi laiali venitatud, et seal on nagu sellised kuidagi jõhkrat lihtsad lood, mis on siis tõmmatud mingi 50 minuti peale. Umbes. Ja, seal seda müstika või seda müsteeriumit ka ei ole. Selle koha pealt, et see müsteerium, ta on olemas, aga ta ei ole huvitav. Et mingi naine kadus ära või? Okei. Okay. Nad esitavad seda... No see on nagu... Müsteerit huvitav. Jaa, ta on natuke nagu... kuidagi üle mängitud see. Jaa, et ma otsin mingit ulmed võibolla seal ka. Okei, okay, seal üks episode välja, et ta tuleb, mis puudutab mingit tunnukate röövimist ja mis iganes. Tunnukate poolt röövimist. Et see muudab asja võib-olla põnevamaks, aga muidu ma olin küll jah, suhteliselt pettunud, et mingi räägivad pead, kogu aeg räägivad ühte sama jutu, kordavad infot üle, nagu sa vaataksid mingi National Geographic või Discovery Channeli saadet, mis kestab ülimalt vähe aega, aga info kordub, kui sa selle välja liikad, sa tavastad, et see saade on tegelikult 20 minutit pikk. Aga ma ei tea, mulle ma etsin poolele, ma ei kuidagi... Ei ole nagu väga pikk, ta on mingi 6 episoodi, siis mõtlesin, et ma olen mingi 4 ära vaadanud, mõtlesin, et miks mitte. Et tõenäoliselt see põnevam osa on see nii-öelda kodutöö, kus sa jahid ise ka internetis neid vihjeid ja nad panid mingi Google Drive'i, kus on lisamaterjali ja lisavideoklippe ka vist. Jah, ma nägin jah seda ja see tõi omakorda siis, ma ei tea, mis episoodi kohtus oli, võib oligi esimene või teine, kus mingid uued vihjed olid siis. Mingite inimeste kadumise kohta ja nii edasi. Aga ma ei tea, kas nad olid see reaalsed vihjed või lihtsalt inimesed tegid seda, mida aati teevad. Ja see on päris huvitav. Ma arvan, et see esimene episood oli vist kõige põnevam, sest seal oli nagu nii-öelda, no selles mõttes selle müsteeriumi osa poole pealt, et seal lihtsalt vend kuskilt kukkus august läbi ja katusest läbi ja... Või siis ta ise tekitas selle augu, aga see tekitab teise küsimuse, kuidas sa inimese keha tekitada mingi betoonlaele augu, katusest augu. See oli veider. Kuidas ta sai sellest august läbi kukkuda, kas see tõesti kukku sattumas ja miks tal asjad olid terved kõik kukkus? Ja midagi siis seal oli see väga, väga veider sõnum, mis tal oli kuskil arvutilaua taha peidetud. Jaa, mis oli mingi seotud mingi Freemasonitega või mis vabamüüllastega. Mingi... Fucking vabamüüllast. Aga seda nagu episode rohkem ei käsitletud üldse, vabamüüllaste teemat, et see kuidagi... No lihtsalt, ma googeldasin kiirelt vabamüüllased, aga põhimõtteliselt liigume siis edasi. Ja siis katu lähme tagasi auks laes. Jaa, see oli mingi veider episood, seal oli see... see kuriti hotellitööta või noh, hindine hotellitööta ja siis seal oli mingi segment, kus ta lihtsalt rääks, et kaua ta seal hotellis on töötanud ja midagi siukest ja mis ta mälestus mingite tubadega on ja siis mõtlesin, et miks seda siia vaja on, nagu see ei aidanud absoluutselt kaasa sellele episoodile. No, veits tundus, et neil on nagu poolikud mõtted, et kas me paneme siia mingi kummituse teema sisse, et see on vana hotell, seal on palju inimesed jõudnud, mis siin veel on juhtunud. Aga siis poole peata mõttes, et jääme ikkagi selle inimese kadumise juurde, et ilmselt lähedased on siis vihased ka, kui me muudame kogu selle asja selleks, et ma ei tea, kummitusviiste katusele lükkast seda alla või meelas. Teise episoodi suuri müsteerium oli see, et miks peaks keegi panema enda poja nimeks Pistol? Ah jah, jah, see oli päris andekas. What the fuck? Aga võibolla selle pärast ära kaduski. Aga see oli see 13 minutit. See oli see 13 minutit, jah. Seal oli see sinine auto on see, kui ei võti nii-öelda väidetavalt. Et selle koha pealt, et on rebootisid seda vana asja, ma isegi teanud, mis see vana asja on. Unsolved Mysteries. Jah, ma sain nüüd teada, et see kunagi oli populaarne. Jah, seda on vist puhvitud hästi palju mingites erinevates filmides ja sarjades ja kuskil veel. Aga kas tal vanasti oli ta siis kuidagi nagu meelde äievam või silmapaistum? Seal oli üks konkreetne saatejuht, kes seostub selle sarjaga nagu. Uues absoluutselt ei ole. Jah, uus ongi lihtsalt nagu selline väga kuiv staatiline dokumentaal, et vanas oli jah, see tüüp nagu jutustas peale ja siis oli vahepeal olid segmentid, kus ta nagu rääkis kaameraga. Ja tundub, et Netflixil ongi praegu see korona üleküllus ka, et kiirustavad produksioonidega või ma ei tea, aga nad kuhjavad igasugud uusi asju sisse, mis tunduvad nagu põnevad, kas või see Jeffrey Epsteini dok, mis on ka umbes niimoodi väga tüüpine dok, kus on Wikipedia info põhimõtteliselt. Okei, ohrid räägivad, aga need on juba rääkinud igapäeval mujal, siis koondab infot kokku, et sa ei peaks Wikipedia lugema. No see on mugav. Ja siis 70. New Yorki mafias, see Fear City, New York versus the Mafia, midagi laadsid. See oli umbes samamoodi, et lihtsalt räägivad pead, erilis ambitsioonisel taga ei olnud ja täpselt sama info, mis sa võid nagu Wikipedia esimeses lõigus lahti võtta ja lugeda. Ja sa näed seda nagu seriaali kujul ja seal on mingi tuntumad gangsterid põhimõtteliselt räägivad, kes on nagu vahepeal
saanud nagu internetis kuulsaks. Ma ei mõtla, mis ühe tüübi nimi oli, aga ta iga pool nüüd kommenteerib, mis puudutab maffia asju. Maffia, kas see on see Hell's Kitcheni tüüp? Ei. Ma ei tea, mille sa vihjad sellega. Ei, see oli see, see oli vist see Amy's Baking, Baking Company, ma ei mäleta, mis selle tüübi nimi on, aga seal oli see tunduvalt vanem tüüp, oli selle Amy abikaasa. See on nüüd suhteliselt legendaarne episood, kus ta karjus ka seal klientide peale, sest I am the gangster ja midagi siukest. Millest sa, mis Amy abikaasa? Amy's Baking Company, Hell's Kitchen. Ei, oota, vabandust, see oli see teine asi. Mitte Hell's Kitchen on see, kus nad koos süüa teevad. Gordon Ramsay, mis see teine saade oli? Ma sa räägid Gordon Ramsay saadest? Jaa, ma ütlesin selle Gordon Ramsay saade. Aa, millest sa räägid? Ma ei tea, mis Amy's Baking Company on. Ma ei ole sellega vist üldse kokku võtta. Kitchen Nightmares. Aa. Kitchen Nightmares oli see. Okei, nüüd ma hakkan seosalt looma. Jaa. Ei, see vist ei ole see, kes on sealt läbi käinud, aga ma pead ka ei anna. Sammy oli ta nimi. Sammy? Sammy, jah. Sammy. Mhm. Panen sellega saates mainita selle, see on päris hea, seda tasub aega ajalt ikka uuesti vaadata, see on lege episood, üldse Kitchen Nightmares on lege saade. Jah, ei. Kunagi oli periood, kus ma lihtsalt nagu vaatsin YouTubeist järjest nüüd saate. See ongi see, et enamus nagu saadet nagu ise ei vaatagi, või sa vaatagi mingi klipide kogumiku kuskid YouTubeist või vaatad täispikke. Ma vaatsin täispikke, jah. See on nii ja lihtne. See on nagu Daily Motion, see on terved seriaalid üleval. Amy's Baking Company, full episood. Me paneme selle full episoodi, paneme sinna. Saad sa mainita talle. Jah, Netflixis ma vaatasin. No nii. Räägi. Ei, ma hakkasin teda Japan Sinksi vaatama. See säägib Jaapani anime siis ja Netflixi toodetud põhine mingi 70-80 ilmunud romaanil. Sama nimega, mis sõnades mõttes räägibki selles, kuidas Jaapan hakkab põhjavõjama, veebipõhjavõjama. Ah, see jää, see kus see Eesti YouTuber on. Jah, täpselt. Ja see Eesti osa on päris lahes olnud. Meedia sees kirjutas ka mingi aeg. Fakku traagiline ja jube anime. Täiesti haigelis, et esimeses kahes episoodist inimesed järjest surevad, et eriti julmal viisil. Et selle koha pealt ma küll mingi lastele tegin, et see soovitaks, et näe, isi, multikas. Ei, mingid lapse vanemad surevad, mitte peategelest omad, aga sa nagu näed seda, et nagu terve nagu see kontingent nii-öelda siis nagu vajub selle koha, et päris kohutav. Eesti tüüp on ka väga huvitav nägemus eesluselt, et selle koha tuuakse välja ka, et miks on Eesti parem kui Jaapan, et meil ei ole maa veri neid. Nice, tõsi too. Mis on tõsi, aga samas võid seda öelda ka Soome kohta ja ma ei tea, Rootsi. Aga meil pole hentaid. Ja tõsi. Ei tea, kas see on positiivne või negatiivne. Nüüd Eesti hentai kommuun kirjutab. Eesti hentai kommuun. Mingi meil on. Võvita, kas sõike asja on olemas raudselt on. Ei, kindlasti on. Kuskil kellegi keldris. See on räige stereotüüp, aga kus sa ikka teeksid seda? Heakene küll külalistuas. Jah, teid on kuskil armastuse saalis. Redditis kuskil. Facebooki grupp. Suletud grupp. Aga mis ta tassib veel on soolt? Ma panin siin kirja veel, et ma olen vaadanud erinevaid vanu samurai filme. Okei, huvitav küll miks. Ghost of Tsushima on esimene mäng, kus ma olen lõpuks ometi võtnud selle sammu ja reaalselt nagu filme hakkanud vaatama, et kui ma olen mõelt, ma ei tea, mingi Red Deadi puhul, et hakkaks uuesti mingit vanu westerne vaatama. Mida ma ei teinud. Mida ei teinud ja siis näiteks siljutisin Mafia 2 selle remasteri ajal, mõtlesin, et vaataks mingit vanu Mafia filme, ei teinud seda. Aga ma ei tea, kuidagi Tsushima puhul läks see hammas verele, vaatsin suht paar päeva tagasi vaatsin Seven Samurai ära lõpuks. Enne seda vaatsin vales järjekorras vaatsin Sanjuro ja Yojimbo ära. Siis vaatsin, need olid kõik Kurosawa maad on ju, siis oli teistelt oli, vaatsin eile äkki vaatsin Harakiri. Tehtava Samurai? Jah. Seda Miike versiooni või? Üks sellest mitu versiooni? Kõik uuem neist on see... Originaalidest vist. Originaal. Üks on see... Uuem neist on see värviline versioon. Ei, originaal siis. Samurai Takashi Miike versioon. Ei, Miiket ma ei vaadanud. Ja siis... The Last Samurai. Ei, The Last Samurai. Kredi The Last Samurai. Seda, The Sword of Doom. Kelle oma see nüüd oli? Ma ei tea peast.
The Sword of Doom. The Sword of Doom, jah. Okei, okay, ma pean pärast googeldama. See, see yeah. oli päris põnev. Ta oli nagu nii-öelda, kui tavaliselt vaatad, siis tulnud harjunud sellega, et peategelane on ikka pigem siuke positiivne või no ja siis see oli lihtsalt, et peategelane oli see nii-öelda paha tüüp. See on siis kõige lihtsam sisu kokku võtta. Aga ei, hästi siuke põnev vaatamine on olnud ja samas nagu teisest küljest on see aidanud rohkem pettuda Tsushima loos, mis on hästi, hästi selline klišeeline ja safe by the numbers. Jah, siuke turvaline, see on nüüd siuke vanilla nägemus. Ja see on ikka väga vanilla, jah. Ajaloost ja siis nagu samale filmidest. Mis on nagu päris huvitav sellepärast, et nagu mitte ükski film, mida mina olen nagu sinimani näinud, ei ole olnud selline, mida saaks ette ennustada. Hmm. Et või nagu, et mille lõptulemus oleks sul 100%-liselt kindel ja kivisse raiutud, et seal on alati igas filmis on vähemalt natukenegi üllatus. Ma arvan, et Sanjur oli vist kõige sellisem seifim, aga teistes on ikka piisavalt selliseid käänakuid ja väga veidraid pöördeid olnud, et mille peale sa isegi ei võibolla ei julgeks mõeldagi kohe. Aga ja Tsushima see vast on nagu kõige vanillam asi üldse, et seal vist ei olnud seal ei olnud ühtegi süseepööret, mida ei näeks kilomeetrite kauguselt ette ära juba. No, et algus peale näha, et ta on klassikaline kättemaksu lugu, kus on väikselt sellised moraalse dilemma sisse pandud. Mm. Aga need ei kanna lugu selle, et lugu on ikkagi sellest, et sa annaksid ühele suuremale mongolele peksa. Mm-hmm. Aga eeldan, siis Kurosawa omad olid siis kõige paremad. Kurosawa on väga hea ja väga giftid filmid on olnud. Mul on paar tükki on veel Backburneris, mul on Redbeard ja Run ja siis uutamastas asjadest ma tahan ära vaadata veel 13 Assassins ja see on siis Mikema. Yeah. Ja, seda ma olen näinud, see oli väga awesome. Mm-hmm. Harakiri tegelikult, seda ma ei ole näinud, tema uut varianti sellest, aga seda üldse ei hinnatud väga kõrgelt. Mm-hmm. Et noh, ta oli seal kõik õnnestuda, sest tüüp teeb mingi 4 filmi aastas. Mm-hmm. Yeah. Aga samurai filmide koha pealt, jah, et meil siin väike promo. Kinos Artis ka septembris, et praegu vaikselt võib öelda, et tulevad päris mitme Kurosawa samurai filmid näitimisele. Kõik Tsushima fännid siis võivad oodata, et saab näha digitaalsed versioone küll. Mm-hmm. Ühte näeb siis lindi pealt. See on siis Kagemusad. Saab siis minna Artisesse vaatama. Et näiteks, noh, see on samurai, mis juba mainisid, ma mainin ära näiteks Kagemusha, mida mainisin jälle Hidden Fortress ja siis näiteks Rashomon. Mm-hmm. Ja siis muidugi Kurosawa teise filmi ka, mis ei seostu samuraidega, nagu Dreams ja Tersu Saala. Aga jah, selle mõttes, et samuraid on teemas. Kuigi ma uute samurai filmidega väga kursis enam ei olegi selle mm-hmm. koha pealt. Et vahepeal ma nägin, et Mike neid tegi, aga kas Jaapanis või siin nagu Jaapani mõjutustega siin nagu läänekultuuris vahepeal mingi Hollywood reisirid teinud, ei ole. Äkki nüüd tuleb teine laine, uus laine, jah, nagu on koroona. Tusun. Minga ka oli see Ninja Assassin, mis tehti, aga see on ka absoluutselt, noh, see on ninja, see ei seastu samuraidega. Aga peaks silma peale hoidma, jah. Mm-hmm. Minge, mis seal oli, need Women in Prison kättemaksu filmid, mida 70-ndel tootmakat Jaapanis. Ongi see nõttes mõttes, nad on Shonen nimi on Women in Prison Revenge Movies, kus naised sadatakse vanglisse, neid piinatakse ja lõpus nad tapavad maha kõik. Mida fucki? Jah, seal on küll see Lady Snowblood, aga ta ei ole osalt samurai film, ta on pigem naises, kes killib inimesi mõnkadega, muu hulgas mõnkadega. Aga jah, see juba läheb sinna exploitation genre. Ja ta ei ole puhas samurai film. Mm-hmm. Aga noh, Kurosawa puhul jääs, et Tsushima vaatad, et sa mõtled, fuck, sa mõtled, et see veri oli kõik ette määratud niimoodi. Aga Tsushima oli see tseen, kus ta tõmbas teda siis selle katanaga läbi ja siis tal purskas verd rinnast, eks? See ei ole väga... see lausestus oli väga imelik. Aga lõikas teda siis katanaga ja vastaselt tuli purskas verd, eks? Ei, see on Sanjuro lõpus. See on see okay. Duell, vaata, kus ja. On hästi kiire. Nad on hästi lähestiku üks teisele ja siis tõmbab nagu tõmbab ära ja siis... Ja sellega oligi see, et Kurosawa oli plaanis, ma kuskilt lugesin, et pikk võitlus. Ja see pidi olema suuri pikk võitlus, nii nagu klassikalises samurai filmis.
aga nad olid vist pumbanud sinna seda verd liiga palju, see pidi natukene verd tunema, et siis võitlus oleks jätkuda. Ja pumbasid verd liiga palju, et kui nad sellise näitlesede mõgaga tõmbas või katanaga tõmbas, siis see purskas nii palju verd, aga Kurosawa jätti seda ja hakkas seda filmima, ma vaatas sisse, kui lahes on, tegi seda uuesti ja jätsigi niimoodi sisse. Mm-hmm. Et mis juhtub, kui sa tõmbad katanaga ühe löögiga ja lihtsalt tüüp purskab verd ja siis pärast vaatas seda Tarantino mõttes. Kill Bill on päris äge mõte. Ma panen absoluutselt iga tegelase niimoodi purskama. Jaa. Kui enne oli see kogemata, siis nüüd me teeme lihtsalt purskaevud niimoodi. Jaa. Ma kus üldse tõmbasin Kill Billiga alla selle peale, selle, kogu selle reisi lõpuks. Selle mõttes, kui... Ma vaadan seda. Absoluutselt, kui samurai filmidega praegu nagu sina peal olla, siis Kill Bill on selle mõttes kohustulik. Et nad on ikkagi kummardused selle mõttes, kus saavale ja üldse samurai filmidele. Selle koha pealt. See on väga ägedad võitlused ka. Teises vähem, aga esimeses rohkem. Mm. Teine oli rohkem selline westernlikum. Mm. Kus Kill Billist on olemas see pikk versioon ka. Ja Ultimate Cut, mis on siis tikendud versioonid sisse pandud ja vist kogu film on vist mustvalge või midagi laadset. Mm. See on päris naljakas, et see kogu see mustvalge seksioon nii-öelda kogemata saate, siis Tarantino hakkas lihtsalt panema, et panen igasse filmi, see on päris tore välja. Ja mõttes, jah, huvitav, jah, mõõgad ja katana ja samurai teema ja mustvalge läheb hästi kokku, siis mingi, akkurat, kui saavad tegi seda enne. Ja. Aga see on lihtsalt pull, et... Jah, selle mõttes ka. Oih. No jah. Mm. Viimane küsimus, kas sa Tsushimat mängisid ka nagu pikemat aega mustvalge ja Kurosawa muud? Mängisin ühe kõrvalmissiooni. Mm. Ma mõtlesin, et see on nagu tuus, aga Tsushima maailm oli piisalt selline äge ja värviline ja ma ei viitsinud. Mm-hmm. Aga ta ei sega nagu mängimist? No, otseselt ta ei sega. Et ta nagu... Sa näed ikkagi tuule liikumise ära ja nagu piiri juured on ja, selle kohab selgelt. Seal on vist isegi rohkem seda tuult. Jah, no, see peab mõtlesid olema, sest ja. Rohkem sinu vaistab. Jah. Okei, okay, siis ma... Aga sellega on arvestatud, jah. Mm-hmm. Aga võt, siuke värk. Siuke oli saade, kohtume teiega juba järgmisel nädal. Tšau. Tšau. Mõtlen Allan ees ka. Tšau. Kui sa Allan, tšau. Tšau.